Ka nuntakna ka lungngai a, khatvei le Eden huan bang nopna, khatvei le keugaw gam bangin vul, nop le dah kigawm. Pasian maipha ka zon hangin lungkham haksatna thuak kha zel ing. It bang lo mi ka hi zong maw, ka Topa aw, na mai hong sel ken aw. Nang tawh hong omkhawm theihna Pasian ka hi, hong cingkhial ngei kei ngei ka ta ei lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hiah om ing. A muh loh hang na khut tawh hong len gige, ka Pa ciang a ang sung hong pom itna a thak hong phawksak zel, ka zai tha hong dimkiksak zel. Upna hang ze-etna thuak zaw bang, upna hang ze-etna thuak, mawh lopi mawhsakna thuak zaw ta. Tuate honkhiatna lamsang pa, a kua hi tuan a hiam? Bang hang lungkian thanem ding? Bang hang lamet beisak ding? Topa theih loh kal a piang om kei. Oh, ka nunna ah thuneipa amah hi zaw. Nang tawh hong omkhawm theihna Pasian ka hi, hong cingkhial ngei kei ngei ka ta kei lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hiah om ing. A muh loh hang a khut tawh hong len gige, ka Pa ciang a ang sung hong pom itna a thak hong phawksak zel, ka zai tha hong dimkiksak zel. Upna hang ze-etna, upna hang ze-etna thuak, mawh lopi mawhsakna thuak zaw ta. Tuate honkhiatna lamsang pa, a kua hi tuan a hiam? Oh, bang hang lungkiat thanem ding ka hiam? Bang hang lamet beisak ding ka hiam? Topa theih loh kal a piang om kei. Oh, ka nunna ah thuneipa amah hi zaw. Nang tawh hong omkhawm theihna Pasian ka hi, hong cingkhial ngei kei ngei ka ta kei lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hiah om ing. Ka muh loh hang a khut tawh hong len gige, ka Pa ciang a ang sung hong pom itna a thak hong phawksak zel, ka zai tha hong dim. Khatvei lai upna hang ze-etna thuak zaw bang, upna hang ze-etna thuak zaw bang, mawh lopi mawhsakna thuak zaw ta. Tuate honkhia in a lamsang pa, a kua hi tuan a hiam? Bang hang lungkian thanem ding ka hiam? Bang hang lamet beisak ding ka hiam? Topa theih loh kal a piang om kei, ka nunna ah thuneipa amah hi zaw. Halleluiah. Nang tawh hong omkhawm theihna Pasian ka hi, hong cingkhial ngei kei ngei ka ta kei lo. A kua muang tuan na hiam, na Pasian hiah om ing. Ka muh loh hang a khut tawh hong len gige, ka Pa ciang a ang sung hong pom itna a thak hong phawksak zel, ka zai tha hong. I biakpi ding to in upna hang ze-etna thuak zaw bang khatvei lai. Upna hang ze-etna, mawh lopi mawhsakna thuak zaw ta. Tuate honkhia in a lamsangpa. A kua hi tua na hiam? Bang hang lungkia thanem ding ka hiam? Amen. Bang hang lamen Topa thei lo kal a piang om kei. Ka nuntakna thuneipa nangmah hi ci ei Topa. Oh, halleluiah. Nang tawh hong om khawm den a Pasian ka hi, hong cingkhial ngei kei ngei ka ta. Kei lo a kua muang tuan na hiam? Na Pasian hia om ing. A mu lo hang na khut tawh hong len kik e. Ka ba ciang a ang sung hong pom a thak hong phawksak zel. Ka zai tha hong dim. Nang tawh hong om khawm den a, nang tawh hong om khawm den a Pasian ka hi, hong cingkhial ngei kei ngei ka ta. Kei lo a kua muang tuan na hiam? Na Pasian hia om ing. Ka mu lo hang na khut tawh hong len kik e. Ka ba ciang a ang sung hong pom itna a thak hong phawksak zel. Ka zai tha hong dim kiksak zel. Nang tawh hong om khawm den a, nang tawh hong om khawm den a Pasian ka hi, cingkhial ngei kei ngei ka ta. Topa, nangmah muang pen ung ei Topa. Halleluiah. Hong len kik e. Ka ba ciang a ang sung hong pom a thak hong phawksak zel. Ka zai tha hong dim. Khatvei lai. Nang tawh hong om khawm den a, nang tawh hong om khawm den a Pasian ka hi, hong cingkhial ngei kei ngei ka ta. Kei lo a kua muang tuan na hiam? Na Pasian hia a khut tawh hong len kik e. Ka ba ciang a ang sung hong pom itna a thak hong phawksak zel. Ka zai tha hong dim kiksak zel. Nungta Pasian, nangma nung kong zuihna uh ah, nisim ka nuntakna uh ah khat veivei ka bah uh hun om in, khat veivei Topa, nangma deihna bangin ah ka nuntak zawh loh hun ciangin ah ka lungsim uh thanem in, ka pumpi uh thanem in, ka kha uh thanem. Tua sung mah panin ah kote Kha Siangtho in ah hong huh zel in, thatakte hong dim zel in ah Topa, lungdam mahmah ung. Topa Pasian, nangma lim le mel sun in ah nong bawl ahih mah bangin kote nong ciaptehna hi. Kha Siangtho kote sungah a om hi. Jesu mahmah lim le mel a sun zo semsem, lei le van na bawl cil a kipanin ah Pa Pasian, mihing na bawl tak ciangin nangmah lim le mel sun a nong bawl hi napi in ah, leitungah mawhna hong lut tak ciangin ah nangmah lim le mel ka sut zawh lohna panin ah Jesu sisan hangin ah lim le mel sun kik ding in ah Topa Pasian, Amen, amen, amen. Calvary singlamteh tungah ka Topa Jesu khatvei hong sih manin ah nang le nangmah mel a sun kik zo ding ka hihna uh Topa, a thakin ah hong phawksak in, nuntak hoih, nuntak pha le nangmah mel sut zawh semsem nading mimal khat ciat Kha Siangtho in tha hong guan in. Tuni nitaklam thusinna hun nihnate kipan kik ta ding hi ung. Ka tel zawh loh nangma thuthukte na nasempa Sia J.K. Kam tungtawnin ah Topa nangman theisak ngiat in ah, kote ading bek hi lo in ah, pawlpi mite, ka innkuanpihte, lawm le gual le minam dangte tungah, midangte tungah zong ka nuntakna uh tawh a lak zo le thugenna thuhilhna tawh Topa Pasian, nangma na a sem zo semsem na kei uh theih nadingun Kha Siangtho in kote hong huh in panpih ta in. Jesu min suangin ah hun le vaitang khempeuh le ka nuntakna kong ki-ap uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Lungdam hang ei le. Tun tua kipan nai 4 dong ci dingin ah, Sia Kam in a kawmkal ah aman hun a sak ciangin ah break aman hun nong gel zaw hen ah maw, minute 15 bang ahi zongin amah hoihsak bangbang in ah kawmkal ah kisam a sak lo, exercise khong hihsak zong maw. Amah hun a pia ni. Khutbetna tawh muak ni. Halleluiah. I gilvah hia? Sun an nek khit lian bel ihmut suak hun hi lian. Mumang neih kawm khawng le a huam thunget neih kawm khawng, ngai kawm khawng zong pawlkhat om ding maw? I an nek khit hun lian bel zong mi kiman in baih lo maw? Ahi zongin ah hun neih lai nai 4 dong hi mawk te, nai 2 e lang om in. Dena siapa cih mana i tawl le zong tawm ve, tawl nga pak in ah cing in ah paito hiat hiat ni in ah a lemdan dan in en to kawmkawm ni maw? In ah dena i tunna hi ciang tung hang in ah Pasian in amah sun a hong bawl hi in ah amah i sutna kikhahsuah. Hih tengah bang emphasize nuam i hiam cih leh, i cih zel mah bangin ah, a diakin ah hih Mikangte i Western philosophy ci ni maw, Western philosophy in bel mihing khat a suah ciang pen a mawhsa a suak cih pen letkhan lo ei ve. Tuamtuam in a luahsuk mawhna i cihcih pen amau a pom ding hamsa sa mahmah in. Jesu in hong gum, mawhna pan hong gum cih bel thei lel, mang thei lel. Ei hong gumkhia, tawntung nuntakna hong pia, a sisan in i mawhna pan hong gum cih bel pom thei in, ahi hang i suah tungin mawh neisa a suak cih pen a pom thei lo. Hih a diakin ah Western philosophy hih sang pilna lam, naupang patahna lam, child psychology ci ni maw? A gelh ci deuh se leng, John Locke ci England te khat om in, Rousseau a kici Russia te khat om in. Amau gelh i philosophy lian a bang pen, a John Locke a bang gen masa leng, naupang pen blank paper bangin ah a siang silsel ah hong suak hi in. Tua manin ah a tung ah laimal i gelh kik tak ciang, ballpen tawh maw, khedan tawh maw, i gelh kik tak ciang ah a tungah laimal a om pan hi in. Amah bangmah lo tawh hong suak hi. Tua manin ah Christian teaching pen bel mihing khat mawh neisa suak cih pen bel man lo hi a ci hi. A Rousseau leuleu in bel tua amah i a pedagogy maw, pedagogy view pan a genna, naupang khat pen bel ama i khan mah khangtosak lel in ah, amah ut bang a ut kamtasak ding in ah, tua i ama i zia, ama i ut zia, ama i talent, ama i gift a om bangin ah zui le hang ama i goal tung zaw hi cih lamah a muhna, amau gel i philo i ci dia, tua in ah naupang makaihna nam nih ci ding maw, naupang makaihna i a foundation, tua tegel i psychology tung pana, tua i philosophy tung pana hong kilam hi in. I gen nopna ah mi khat pen mawh neisa suak ding cih pen lemsa lo, amau ci mai ni in ah hih philosophy in lemsa lo. In nang mawh nei hi teh i kiva cih leulau ding a zong, bang hi ka mawhna ci le hang, Anan in singgah ne hi den cih ding hin. A tua Anan singgah ne le kei bang kisai maw? Cihhuai peuhmah ka taktakin ah. Hi in i Pasian thugenna ah zong, ei Kawlgam Zogam lamah bel tua pen bel lem kisa lel. Nang mawh nei, Adan suan i hih manin mi khempeuh mawh cih pen en hi dana kiyong tuen thei ziau maw, kiyong tuen, ki-umsak ziau thei. Ang amau pen, hih pen ken sang zo kei ung oi. Ka pa'n a cih hang, ka nu'n a cih hang, ka pastor te a cih hang cia. Amau i pom theih, san theih tawm lo sia a, a pualam pan a kihilh cih pen letkhan zo lo ci mai ni maw. Tua dingin ah ngaihsun le hang. Adan i mawhna le kei bang kisai. Ka pu la hi lo a, ai kei leh Lai Siangtho mah tawh zong dawng kik le hang. A pa mawhna pen a tapa tung kithuk lo ding. Tua mah bangin a tate mawhna pen a pa tung kithuk lo ding. Cih khawng zong kamsangte gen khawng tampi a na om zel hi in. I gen nopna ah Adan i mawh mana mi khempeuh mawh cih pen a sang ziau zo i om mah bangin a sang ziau zo lo om ahih teh, tua a sang ziau zo lote muhna pan cih i gen nopna hi. Maw, a sang ziau zo lote muhna panin en le hang. Tua Pasian i sutna khahsuah ci le hang, kei bang kei i hilh ding ahi zong, kei tel ding ahi zong lemsa zaw. Adan mawh manin mawh, mawh manin hell khuk sung tung pah ding i cih leulau tua hamsa i sak leh. Dena i gen Piancil 1:26 a Pasian in amah sun a hong bawl, a vangliatna teng tawh pia khawm, thuneihna teng tawh pia khawm. A tua teng pen sia le pha khentel ding, amau khentel tawm nuam ta ahih cianga, thuneihna, amau thuneihna tawh kalsuan nuam ta ahih cianga, Pasian tawh kiteh nawn lo, kilem nawn lo, a huang pan, a omna pan, amah i presence, amah i ompihna pan hawlkhia, Eden huan pan hawlkhia. Hawlkhia i cih i a khiatna i tel, i et toh tak cianga, ka inn pan phusuak ko ci a, inn nuai ah lawnsuk cih ziau bek hi loin, ama i spiritual value i ci dia, kha thu sunga Eden huan a om lai-a a neih a manphatna te ngah nawn lo ahi ve. Tua in gen leng lem sa hi ngei kei bang maw. Tua in gen leng lem. Eden huan a om lai-a Pasian tawh sun le zan a kikholh hun lai, Satan in a khem zawh ma a Pasian in a koih a value pen a hawlkhiat tak ciang om nawn lo. Tua ahih manin dena i gen a repeat kik pak hi hangin ah, a authority i cian pak leng Lai Siangtho Piancil sungah bel, Adam in ah tua authority pen hih bang hin zang hi ci-in bel om ziahzuah kei na ven. Tuate sung pan Adam in gamsa khempeuh pen a min vawh ci sai maw? A min vawh. A min vawh in ah hih gentehna in ei context tawh gen ah, hih pen lawi hi ei, hih pen bawng hi ei, hih pen sakol hi ei, hih pen awle hi ei, hih pen tuisakol hi. Ama cih bangbang a hi lianlian cih pen bel a tua hun laitaka a va en dingin kituat lehang a gamsaten ama thu a mang hi mai ei. Tua ciang Piancil a lian 1 a neu 26 en le zong gamsate le huih lak dominion power a piak ngiat hi in, leitung a uk ding le a thunei ding a zo ngiat ding a hong piak hi in. A tua bek en pak leng le, tu laitak mihingte ne le Adam i power i nei hiam hih, sinful, mawhna hong tun ma a Adam i power i nei hiam cin en le hang i thu bawngten mang lo ai ve. Vasaten zong mang lo ai ve. I thu gamsaten mang cin i taten zong mang lo. Ai na. U aw, hong bel ning ciang hong sunglut i zi nangawn in hong mang lo. Ai na lawm cin ti sa. Tua i phari ven, tua cianga i cihnopna ah Adam i tua hun lai-ah a power neih ding ngaihsun le hang Pasian in ama neih pen mah, ama a suna bawl i cih pen bek den a gensa. A dang min le mel, lo, mel le puam, ci le sate hi lo in a sunga spiritual value, spiritual power, authority pen hi i cih mah bang a tua nei ahih cianga Satan in zong hih ci gen pak leng, tua a value pen a laksak nuam ahi ve. A khem pen. Tua a value a laksak theih nadingin aman bang tricky, bang trick ci ding maw? Bang tawh pi, bang tawh a thauzang no mek lek nuam hiam cih leh, tua pen maw, singgah ne lecin na mit hong kihong dingin, na bil hong pil dingin, pilna ngah dingin, amah sun dingin, amah na sut ding hong deih loh man ahi ve. Hi se ve maw? Tua ciang tua tengah amah sutna i cih pen den a i gengen, amah sun kei dingin ah Pasian suak ding cihna lam hi lo zaw in den a i gen. Pasian in singgah ne a amah a sut tak cianga a hawlkhia ahih teh, Satan i cih mah bangin Adam le Eva in Pasian hong sun. Koi ah? Thuneihna ah hong sun. Tua thuneihna tawh aman a power, a authority pen a khek hi. I zi in, ci se, nang zi nai nei nai lo pipi na ci. Lawm i zi a ci dan a maw. Tua bel lem lo, i inn ci bel lem in maw. I zi, i vai ci kul ei pau a maw. Na zi ci leng la, nang a bek hi dia maw. Zi i gen nopna ve ei pa pen i ci se maw. Zi te. Papi khat in a tapa, "Boih, koi maw? Calendar, aw tenga sabuai panga calendar va la pak dih," i ci. "Pa, banga calendar ci nei a nang a bek hi lo pi, i lenda ci ve," ci. Tua le ka den pen i den ci kul ve ci. Thuneihna pen a thuneipa i thuneihna nuai-ah i om tak cianga ama i Kawlpau le ama i parawong sungah, ama i atmosphere sungah, ama i realm sungah, ama i huang sungah, ama presence sungah, ama nuai-ah i om tak ciang beka ama hong piak thuneihna sungah ei a kigamtang thei hi in. Tua gamtat ama i khut nuai-ah i omna pan ei thu tawh i gamtat tak ciang tua a power teng ama thu tawh zat nop tak cianga ama i deih tawm tawh gamtat tak ciang tua a pa ai kei le a Pasian i vangliatna teng aman a nei nawn lo hi. Tuate a khek lian hi in. Tua ciang Pasian in a piak authority pen a khahsuah hi in. Dena i gen Adam i mawhna le kei bang kisai? Khatna ah Adam i vangliatna pen i nei hiam? Pasian amah sun a hong bawl. Sun. A kisun thei kik bek hi in ah i sutna pen Adam tungtawn a kikhahsuah hi in ah. Dena i gen ah justice. Tulaitaka naingan yi hileh leitung bup ah hi zong, i Kawlgam level ah hi zong, i Zogam level ah hi zong, i pawlpi, i khua, ei innkuan tekah hi zong thuman i cih en le hang hih thuman Pasian i mit lian tawh thuman pen hih hi ei i cih lianin pen a kalsuan sang a kalsuan lo kitamzaw hi ve. Tua pen khatna ah Adam i a puk ma a a value i neih lohna ahi ve. Thumanna om nawn lo, cihtakna, lungsim siangthona om nawn lo. Tua mah bangin dena i gensa Pasian in, Pasian kiang pan a pai itna. Hih love, peace, joy ka cih ziau nopna bel, Paul in Galatia a lian 5na sungah Kha Siangtho i gah a cihte. Tua Kha Siangtho gah a cihte pen a Kha Siangtho i ngah masiahsiah in tua Kha Siangtho i gahte pen a kingah thei lo hi in. Tua Kha Siangtho gahte i gah kik tak ciang Pasian damdam ah a kisun thei to kik bek hi in. Halleluiah. Tua ciangah mihing khempeuh in love nei ahi ve, peace nei ahi ve, joy nei ahi ve. Pasian lo tawh zong itna, Pasian lo tawh itna om na, niang lo. Om. Pasian lo tawh daihna om na. Om. Pasian lo tawh nopna om na. Om. Ahi ve. Pasian lo tawh ki-it lehang tua pen selfish love ahi ve. Ei ngah nading. Ei hong en i it ten hong it kik le bek i lungdam in hong it loh ciang kiheh ahi ve. Tua pen Pasian kiang pan itna hi lo ahi ve tua pen. Pah phot lel. genna vet om lo, itna lamsang bel. Peace. Daihna kitawng lo dai. Hi lele leitung i theihtheih bel. Kei bang 2011 kum hi humanism tawh kisai subject khat va kah kha citciat in ah. What is peace? Daihna i cih bang hiam kici in. A definition ah bel absent of war, a ke conflict ma. Kitot kiselna gal a om lohna mun pen daihna hi ci. Leitung i theih pen tua hi ve. Johan 14na sungah Topa Jesu in ah, kei kong piak daihna pen leitungte piak theih loh ci citciat. Leitung i piak theih loh ci citciat. Tua ciah Pasian kiang pan i ngah daihna le Pasian kiang pan ahi lo daihna pen nam nih om sinsen den ahi ve. Tua le koi dan a tua describe, koi dan a khentel thei ding. John Wesley hi cicing e ling in ah, hi US America a ministry, missionary ding ang pai lai. Hi Atlantic, England pan ang kuan ai cia maw. Atlantic tuipi tungah tembaw, huihpi guahpi tuak. Jonah hun lai dan khat a, a tembaw kibung ding dinmun. Hita mi khempeuh lungkham patau, awng ziahziah, a kap om, thungen om. Tua le amah mahmah zong lungkham. Tua le a nawl khatah, tembaw kiu khatah, innkuan khat, naupang zong kihel, naungek zong kihel, papi uham zong kihel, ohsuh khat, kiu khatah worship bawl in ah, Pasian la sa in ah, Pasian min phat in ah om lingling ci. Kap lo, zong lungkham tuak se lo. Tuate kiangah va pai in ah va dong. No hih bang tuihual sih theih man theihna kawmkal ah mi khempeuh lungkham sin gim ah om a, no bang hanga hih bang om thei no hiam? Va sei uan sa citciat ci ve tua missionary pan ah. Bang hang hiam cih leh, tua a pai nopna a hang bang hiam cih leh, kei hih tengah tembaw sungah om ing a, tembaw kicim kitum hi leh kei zong si ding ing a, kei zong lungkham ing a, hua tengate innkuan khat bang hang amau lungkham loin la sa thei hiam? A hang khat om ding hi. A hang khat om ding hi. Kei Pasian nasempa zong lau ka hih teh, amau lau lo ahih teh, kei neih loh neih khat nei hi ding hi ci ve. Halleluiah. Kei neih loh khat nei hi ding hi ci va pai. Dena i gen tawh zom leng, no bang hanga hih tengah hih bangin ah, cihtaka khangham hi le zong koimaw diktakin ah thasan ni in ah, a lau lo kineih ni cih theih om in ah, a naupangte nangawnin tua bang la sa ziahziah a muh tak ciangah a lungsim lawng kha ci ni maw, tua tawng pai in. No bang hanga hih bangin ah a lauhna sungah lau lo a Pasian bia thei no hiam? A cih ciangah lawmten kammal khat bek tawh dawng ci. Nuntakna i cih bel sihna, nuntakna Pasian khut sung om in, hih tuihualpi sangin Pasian sungah ka neih daihna lianzaw ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciah daihna i cih a meaning pen lauhna om lohna hi lo in ah, lauhna sungah lungnuam a om theihna pen ahi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah gal om lohna, kitotna om lohna, zong leng leitung ah gal om lohna om lo, kitotna om lohna ci leng, a tua a kitotna om lohna a zong ding a pai a zongte hong kitawng ding ta hi. Tua ciangah piahtana a om lohna zong lo ding in ah, a tua piahtana sungah Thessaloni masa 5:17, 18 ah Topa Jesu in, thungen tawntung un, mun khempeuh ah lungdam ko un. Give thanks in all circumstances. အခြေအနေတိုင်းမှာ ကျေးဇူးတော်ချီးမွမ်းပါ ci. A tua koi dan a mun khempeuh ah lungdam ko theih mawk ding. A tawntungin vai senpi lopi maw. Paul in Philippi a lian 4 a neu 4 ah, lungdam tawntung un. Khatvei kong cih kik in ah, lungdam tawntung un mai mawk in. A tua senpi tawntung lopi koi ci lungdam ni. Tua ciah I lungdam theihna pen senpi na tungah kinga lo ding cihna hi ve. Halleluiah. Tua pen Pasian hong piak daihna hi in. Khatvei kumpipa khat in cih maw, khatvei kumpipa khat in ah, peace a kici, daihna a kici pen esi hong gelh un ci loin, peace cih pen Pathian hong suai un ci. Mawk peuhmah, daihna pen Pathian koi ci suai ding. Hih cih a lim i et tak ciangah, aw, daihna taktak hi ei ci a, mite in a khansa theih ding. Tua phaw ding hi mawk ei. Tua dan limsuai kidem, kidem, kidem. A tawpna ah sakaden thum om ci. Thum om in ah, a khatna pen neih le lam, company hoih, mawtaw hoih, inn hoih, lo hoih cih banga mite in i zonzon, hih teng nei leng ka lungnuam in ci ei i cih zah khop ding a, hauhna letna, inn le lo, mawtaw le bangteng, wow i cih ding khat. A nihna ah, tua banga hauhna letna, luxury, zengkhan vante hi khol lo bilbel in, mual bo kiu khat tungah inn no sit, inn hoih liklek khat om in, a gei ah taksing khawng, pak khawng om e, sing hing dildial in ah, innkuan nupa le tate nih khawng nisuak silsial ci a na, i lungsim en bang le Eden huan a bang mah, Eden huan a dang pian dinga suai en leng, wow, nop cia sam ei. Oi, ngei cian laih da. Kawlpau le a la sai dai tak hi hi i cih theih ding khat om. A thumna pen bang om hiam cih leh, hih a maitang buppi pen hih ci en pak leng, dena John Wesley te tuak dan a tuihualpi kilumlet gawp, huih nung, singbak khawng kilawn kei, suangtum khawng, tuitum khawng pai kileng ceca kei, tua suai. En, en, en in ah. A kum bek man tua huihpi limong dai a omna lim pen teel hi. A teel tak ciang min lamdang sa, bang hanga kumpipa bang hang hih teel na hiam a cih leh, tua a lim pen deihtak en en ci, en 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 in ah. Hih khawng bel sing, lui khawng luang, lui, tui khawng, yi lai maw, tuihual kilumlet kei. A gei ah singbak suangtum kitai zihziah. Hih ci en leng bel lauhuai, cih takah lauhuai. Ahi hang a tua singbak, suangbak, tui kihualte i pang a hobet kan ci ni maw, tua a suangzualpi i a pangah a kuak khat om in, tua a kuak khat i sungah vasa khat na om in ah, la sa hiuhiau ci sa. Tua na suai citciat ci. Aw, daihna i cih pen kim le paam bangmah bangzah ta in a haksat hangin, a lungkhamhuai hangin, tua i omna neu ta leh nuam kei ta leh, tua haksatna sunga lungdam theihna pen daihna hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Pasian in hong piak nop daihna pen tuate hi in. Lungnopna zong tawmtawm gen lai pong le hang. Lungnop theih nadingin ah tua khat ngah leng, tua khat hong kipia leh, sum le pai bei dingin ah excursion khawng pai ding, vacation pai ding, leitung lumlet ding, kaba le khayi khawng sem ding. A kei leh in million a suak ding, billion a suak ding, trillion a suak ding. Ka lungsim sungah bang suak hiam cih leh, sum le pai tawh i ngah theih lungdamna, lungnopna, a kei leh lungdamnate bel sawt kikhom het lo. In sum tawh a kilei thei ahih mah bangin sum tampi bei-in a tua tawh a kituak mahin tua i a consequence ci ding maw, a cuset. Nupa khat bang, pio ni, i vai kiciat lua in, innkuan zong kiho man memel khangin buaina tam lua in ah, tua tu summer pen i neih zah bei in ah a pio dingin ah kanci gam tuamtuam khualzin ni cin a va pai khual va zin, kha khat kha nih sung khawng hun va la, a credit kai ziahziah maw. Kai ziahziah, phamawh ke kai le lo. I nopsak tua pen nuamsa ni ci, va kai ziahziah. A ciah tak ciang a sayan a bawl leh kum 3 khawng loh kha ci tua. A nopsak laitak uh pen kha khat ahi ve. A loh kik uh kum 3. A bang Bangci tua zah bangzah mahmah na hiam? Tua lai-in tua ci ve cin kong ci deuh ve, nang bel uang deuh mahmah na hi ve. Tua ciangah sum le pai tua bel tadengkah takhanah maw, hun tom lungnopna bel kizong thei. Ahi hang tua i a phuah khah ci ding a consequence bel positive sang negative tamzaw hi ve. Ci le sa maw, sum le pai tua maw i zon pen. Ahi Pasian hong piak pen bel sum bei het lo a, a tawntunga haksatna sungah lungnop theihna hi. Halleluiah. A consequence la hoih semsem hi lai. Halleluiah. A tuate pen Pasian sung lungnopna hi na. Tua kong gen pak pen hih teng limci sa lua ka hi ciang kong gen pak hi na. Hih love, peace, joy i cih ziau pen, ki-itna, lungnopna, daihna i cih ziau pen bel Pasian sungah pen maw, Pasian sungah lo pen cih ding hi ta hi. Tua ciangah Pasian i sutna bei i cih tak ciangin ah tua Pasian sungah daihna pen om lo cihna hi. Kei zong hih dana Pasian thu ah a thuk zaw a kong lut ding kong kipat ci mai ni na. 2013 a kipan kha sung thusimte dena i gen dana Pasian i hong piak authority i cihte bang hi a, Pasian i hong piak daihna i cih bang hi a, Pasian i hong piak lungnopna i cih, Pasian hong piak itna i cih bang hi a, Pasian hanga i ngah gupkhiatna, tua tungtawna mihing tungah i ngah theihte bang teng hiam, tuate le ka ngah hiam ci a kei le kei ki-test in. Dena i gen dana kei le kei ki-excuse ziau loin, kei le kei ki-ongsak ziau loin ah, Kawlte pau le nana sit, kei le kei kisit tiltel. Hih Pasian hong piak itna ka nei hiam? Kei le kei kisit kai ve. Ka kingaihsut leh ka itna neih teng sabuai tung na na phal. Aw, kei itna hi ciang. Aw, tuate it mah i ngei. Aw, tua hong itte, kei itte in ka upmawh bang loin hong sep, hong bawl, hong pau tak ciang ka itna kiam. Ka itte in hong it le ut. Hong mudahte ken zong mudah. Hong gensiate zong ken zong gensia thei. Hong langpante ken support tuan lo. Hong khelhbawlte ken zong va pahtawi tuan lo. Hong mawhsakte ken zong hoih luate va ci tuan lo. Tua leh ka sunga om itna pen Korintu masa a lian 13 sunga om itna khawng tawh teh kai ve kei a. Itna nei i ci in a lungduai a, a kiphasak lo a, kisa thei lo a, da, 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 om ven maw. Tua khawng tawh teh ngiapngiap lel ding e. Na itna le hih na teh ciang a ong hiam? Ong lo e. Ong lo. Ong het lo. Khat vei nih vei khawng a on vat le khat vei a ong pak bek a. Ong kha. A ki ong kha bek a, ki ong den het lo e ve. Tua cianga, aw, Pasian i cih. A kei leh Kha Siangtho in i sung ong mun ngah tak cianga ama itna tawh mi ong itsak thei itna. Tua itna lian pen a pi a uain ngah nai het kei ngei cih kiphawk kai ve. Tua mah bangin daihna, haksatna om le zong mi mah bangin lungkham. Mi lungnopna ka lungnuam, mi lungkhamna mah ka lungkham. Mi nuamna mah, mi dahna mah dah veve. Mi hehna, mi heh bangmah heh. Ong kiko om le heh lel. Ong kiko le ei zong amah bangmah a ko kik nuam veve. Tang khat tawh kikap pet en zong tang nih tawh kap kik nuam. Tang khat i kap tawh tuk pah vel le i ut hun bang om e maw? A tua khat kingaihsun kei bang mi tawh kitawng leng a kammal tawh do khawm bel kihta lo kai ve ka siang en maw? No a khop bel om in te. A thautang a gol kei zong bel a lungtang a bun ding maw? Kingai e, ya de la sang e. Tua hi veve ahih cianga tua Pasian i daihna a nei mah ka hiam maw? Den i cih mahmah tua i tuak piahtana pen koi banga phu, koi banga overcome, koi banga do zo cih pen tua i neih daihna a kilang ding hi in. A lulu ni yen ahi daihna a kingah hi lo ai. Tua cia Pasian a le Pasian a ahi lo i a quality a kikhaih dan maw? Japan ball le Sen ball a kilamdan dan a. Ok. Tua hi cianga dena i gen, dena i European philosophy i cihcih dana, Adam i mawhna kei tawh kisai kei, phamawh kei, koih phot le lo. Pasian hong piak daihna om hiam i sungah? Pasian hong piak itna om hiam? Pasian in hong piak lungdamna om hiam? Pasian in thumante citakteh na lungsim siangtho vei hong cih khop dingin Pasian ate i sungah om hiam? Ka kisit leh, dena cihtaka khat veivei lan ma piro yau la ra la ma tiu khat veivei om zeuhzeuh. Ang om loh hun tam zaw hi ve. Tua cianga hihte ken koi ci ngah thei ding. Aw. Amah tawh hun tampi la a, a Kha Siangtho tawh kikhawl a, a thuk zaw, a zai zaw. Nipi ni biakinn ah ka kikhop, thu ngen a, la sa a ka om hun bek ahi lo. Tua sang hun a tamzaw, ni sagih lakah Sunday ni bek ahi lo, a dang ni guk tengah zong Pasian tawh ka hun, ka lungsim, ka nuntakna, ka ngaihsutna a tamzaw ka kikholh kul in teh ci ngaihsun kai ve. Halleluiah. Tua tungtawn panin a vekpi in ngah ing ci khang, a tawntungin Kha Siangtho tawh kidim hang ci khang zong kidim den zo kei. Ahi hang tua ama i Kha Siangtho tawh tanlaih nangawn zong sik tawh tattat le hang a tandat lai, tandat lai, tanlai, tanlaih dat. Tandat, tanlaih dat. Wow. Lo hak tak e. Sia Pau Khai a ci nuam, Sia Pai Khau. Sorry, sorry, Sia Khau Pai. Ci nuam, tanlaih dat maw, ok. Tanlaih dat nangawn kiku thei sam ahi teh. Pasian tawh a kikhawl-khawlte in Pasian i hihna a ku hi in, halleluiah. Pasian i mel khawng a kisunsun ding hi in. Tua pen a lulu ni yen eh, Pasian a kisun hi lo in ah, i om khong a, Pasian a kisun zo ding hi lo. Amah tawh i kikholhkholh, amah tawh i kinehneh, amah tawh hun tam la a, amah tawh tampi kiho a, ama lungsim, ama i lungtang kisaina i theih, i zak a tam ciang, oh, hihte Pasian deih kei ta a, oh, hihte Pasian deih ta, oh, hih dan pen Pasian zia na hi zaw ei, oh, hih pen Pasian zia na hi kei zaw ei, i ci a damdam a. Late 25 tang 4 na, na zia na tong a thei dingin bawl inla na lampite hong hilh in, a cih mah bangah. A tua David in ah, bang hanga na zia na tong a thei dingin hong hilh in, na lampite hong hilh in, ci zen a le, aman Pasian zia na tong thei lo maw le, aman Pasian lampi thei lo maw le, ci huai a ve. Pasian in, David in Pasian i zia thei lo hi ding maw, na zia hong hilh in ci. David in Pasian lampi thei lo hi ding maw, bang hang Pasian in na lampi hong hilh in ci ahi a. Tua khong kidong kai ve kei le kei. A David lah mundang a ni 1000 ka om sangin ah Pasian huang sungah ni khat ka om manpha zaw a ci pa hi a. Tua pa pen tua bang cing pa, a tawntung a kei tawh kikhawl pa ci a. Ka deih, one desire, ka deih khat a ngah ding hi leng, ka deih penpen in a dang hi kei in ah. Kumpipa ve mah, kumpipa in ah, leitung bup ka khut nuai a hih theih nading, gamteng khempeuh ka khut nuai ah kei ukna gam sungah lut nading, kumpi lian pen ka hih nading, gal khempeuh ka zawh nading, cihte ngen peuhmah lo. Ka deih khat a piang hi leh, ka khangtawnin Pasian ompihna sungah om nuam ing ci mawk ai. Halleluiah. Tua a ci pa ai ve. Tua a ci pa in, Topa aw, na zia na tawh a thei dingin bawl inla na lampite hong hilh in ci hi ven. Tua hi ciangah, aw, Pasian zia le tong pen a theisaten Pasian zia lo tawh, Pasian lamlahna lo tawh kalsuan ngam lo cihna hi ve. Halleluiah! Halleluiah! Pasian lamlahna a ngah ngei loten bek Pasian lamlah ding kisamsa lo bekin maw? Tua tawh a pai ngeiten tua lo tawh kalsuan ngam nawn lo cihna hi ve. Amen. Tua dana a kalsuansuan mah ciang beka Pasian tawh kikhawlkhawl ai cia, a lungsim dena tanlaih dana kitattat ai cia, ama lungsim nangawn Pasian gimnam zo ai ve. Halleluiah. Pasian gimnam ai mana Pasian lungtang a mupa kici. Satan in tua teng lakkhiatsak nuam aih cianga, lakkhiatsak nuam ci kei na, lakkhiatsak khin aih cianga, ama mel kisun. Dena i cih dana, dena Pasian namlite, Jesu namlite dana, a Satan mel koi ci ding, a mit koi ci ding, a ki koi ci ding cih vemvom pen hi sam loin, i lungsim puak, ei hong hehsakte, ei sang, mi khat tungah na sa, tua pen ei sang aman na a sak kik zawh nadingin i cih pen bel Pasian lungsim hi peuhmah lo, Satan lungsim hi tua pen. Satan's image tua pen. Kawlzat late bang en le bang ci na, ငါခံတဲ့ အတိတ်ခံစားစေရမယ် i ci pen. Om pahpah pen maw. A tua pen ဝတ္ထု zalan a ten zong a piang ngei lo a gelh hi, a piang ngei mah a gelh ai cia maw. Ai cia kei thuak man thuak tektek hen. Khat nu ta nih a neih khit tak ciang a lawmpan nusia i cianga siate khat kia thunget khan in a, sia, thupha ka ngah ding ni thungetsak o. Ka hauh ding ni thungetsak o. Bangci a tua zah liang a hau nuam nei a, a cih leh, ong nusiapa mai-ah gawng mawhpi lawh tua cin deh. Tua pen Pasian piak, Pasian i sutna lim hi lo ahi ve. Mi i thuhnopna, Sawltak Paul in Rom 12 sungah, 12, 19, 22, 1 sungah gelh in a, thukkikna pen kei a hi. Thukkik kei un. Siatna pen siatna tawh zo kei un, hoihna tawh zo un, ci ven maw. A mi le a khua le a bang gen kei ning in a, ka lawmte khat hin, a tangval lai zong a tha hoih zong, sum hau zong, a mel zong hoih zong, tha hat. Mawtaw ei Khamtung le Kawlpi, Kawlpi le Tedim kikal laika suaite hi na. Zu lah pongman ne lel, a pa bel pastor hi ve. Kitawng den mi tawh. Hei cianga lawm, a min mang lo kha dektak. Khupi ci kha dekdek ci sa. Ci lo kai maw. Hong pai dih ci. Bai a pa ci. Kei na pa pastor hi buang. Nang zong Pasian thu um ve cin, Pasian ta hi ve cin. Kitawng pahpah hi den kei, mi tawh kivua hi den kei. Tawmcik khawng thuak di, thuak phot ding e, maisak ding e. Bang amau gilo luai ven ci. Tua ang gilo le zong Pasian thuh dinga koih ding e. Lai Siangtho ah Pasian thuhkik nan kei a hi ci hi ven. A ci leh, Pasian in amah a lungdoi a cia, na thuk kei kha leh. Na thuk kei kha leh a cia, ken ka thuk ti se. Pasian muang lo. A thuk ding a. Ci khat a tua khawng zong pen a taktakin Pasian i sutna hi lo in a Satan i sutna mah hi ve. Hi cian pak leng Kha Siangtho in ong luah a, aman i lungsim puak, i mindset a kipan i attitude, i lungsim puak le i lungsim ngaihsut zia le i duh i deihte a kikhel masiahsiah pen originally in a pen bel Satan a a kisun ahi ve. Siang gen lian leng. Korin nihna a lian 1, Korin nihna a lian 5 a neu 17 ah mi khatpeuh Khazih sung om tak ciangin a lui nate kikhelin a thak piang ci. Mi piangthak khat tua hi Pasian i lim i sut theih nading bel a lui pen a kikhel a om a kul hamtang ahi ve. Halleluiah. A piangthak sa a kisuak loin Satan a sun sa a kisuak hi. Pasian tawh a kisai phaya ne saingdaw a timia tuate tawh a kilehngat Kha Siangtho i gah ahi lo namte bek a kigah hi. Dena i cih mah banga khatpa leuleu in ah tua nung sung ka kikholhpih siate khat cinin a min lo dah ni in ah no zong thei peuhmah ding neu teng gen leng. Sia Kam, nang pianthakna koi dan a ngaihsunna hang ci. Zong kei gen theih banga gen. Tua ni tua kha in ka piangthak, tua ni tua kha in ka kikhel cih, a kikhelna a hun le a mun le a tua kum cih banga a gen thei lo, gen thei lo napi amah pen a piangthak gige om thei ding hi ve aw, hong ci. A ni le a nai lian a gen thei kei lian zong bel tua khamawhna, tua gupkhiatna ken ngah ing ci a khamawhna khat bel om ding maw. Tua khamawhna nei ing cih lian a om nai kei leh bel a piangthak lo hi ding hi ken ci. Tua leh khat gen leuleu in, mi khat hi en ve hong ci. A gamtat khawng en dingin, a nek a dawn, a gamtat a kampau, mi tawh kizopna, sumzatna, paizatna, mi tawh a tungsiah nuaisiah tawh kizopna bang en lehang piangthak sinsen. Amah le mah pen tua hunin Jesu ka sang cih lian a om loh hang a gamtatna en leng piangthak mahmah tawh kibang hi ven, hong ci lian in ah. Tuate bang pauh lian ka hiam cian, aw, tuate bel a piangthak hi lo in ah, a gamtat hoihte hi. Jesu neih loh gamtat hoih nak tam hi ven. Jesu neih loh gamtat hoih nak tam mahmah. Ahi hang, dena i cih pen, a Jesu nei lote i gamtat i cih takin ah, Jesu Khazih Gumpa Topa a sangte in Kha Siangtho kinga in, Kha Siangtho i gah i cih leh, tua gamtat hoih Pasian nei lo biakna dangte le ei mi sung pan zong Pasian piangthak khol lo napi in, zu le sa zong ne se lo. A kampau, a gamtat zong hoih mahmah. A sungah Jesu a nei lote i a gah hong kibang lo veve ding hi. A original a, a mihing hihna tawh a hoih ngiat nam om in, mi tawh kitawng ngei se lo. Khatpa bang, kei mi tawh kitawng ngei keng, mawhna nei keng a ci hi in maw. Mi tawh kitot lohna khawng pen Pasian zia sutna kisa kha leuleu in. Ahi zongin ah i cihnopna ah mihing i nature, human nature tawh i hoih theihna tan khat om in, Pasian a pen bel tua mihing hihna tawh i hoih theihna tan tawh a kiteh thei lo pen hi lai ve. Halleluiah. Ina, a ban en to lai ni na. Dena i gen i zom cin i maw, sinful man, mi mawh, mawh nei mi. Paul i context a gen le hang, mi khat hangin mawhna leitungah hong tung, tua in sihna hong tun, tua manin mi khempeuh sihna tuak hi. Bang hang hiam cih leh mi khempeuh mawh hi. Hih pen bel dena i cih ei mi sunga gupkhiatna thugenna a i zat zel hi in. Mi khempeuh sihna thuak, mi khempeuh mawh nei i cihna sungah Adam i nek kei nek ahi lohpi cih tawh i kipeng nop zenzen khak a leh mimawh i hihna pen amah i sut not lohna, lamkhat pan amah i sutna i supkikna, amah i sutna i sup tak ciang Satan in ama a hong pia in i lungsim a kawi loh nading munpi khawng kawi in ah, heh nading mun khawng heh lo in ah, heh loh nading mun khawng heh. Pasian in heh dinga, hangsan dinga hong deihna mun khawngah dawi mahmah te leuleu in. Pasian in thuaksiam ding le cillum tawh valh dinga hong deihna mun khawng le hangsan mahmah te leuleu ci khawng maw. I hangsanna le i dawina a mun khawng kikhial in. The inner man lost inherent spiritual authority and power. I sungah i kha in a neih, i kha i power, i kha i neih ding thuneihna, tuate i supna pen hi a ci nuam hi hang, dena i gensa zong hi na. Hih tengah Tree of Life, sing nuntakna singkung ci ni in. Denin Adam le Eve in ah huan laizanga singkung a nekna tawh ama i spiritual value pen khahsuah in. Tua pen Johan a lian 3 a neu 16, Pasian in leitung mite it mahmah ahih manin a tapa a neihsun hong piak dongin itna hong lak. Tua a um mi in kisia loin nuntak tawntungna a nei hi, ci maw. Nuntakna singkung pen Eden huan ah hong piaksa hi in, mawh ahih cianga, Pasian tawh kisun nawn lo ahih cianga, tua nuntakna singkung pen a lakhia hi in, tua pen singlamteh tungah hong phut kik. Halleluiah. God replanted the tree of life on Calvary that Adam didn't eat in Eden. Adam in Eden huan sungah a nek khak loh tawntung nuntakna singgah pen Eden Calvary mual tungah Jesu in, Topa Pasian Jesu tungtawnin hong pia kik hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hong piak kik singgah pen a nete in tua Adam i nek khak loh singgah a kinek hai ta hi. Halleluiah. Tua hi ciah a tawntung nuntakna pen tua laitakin Adam le Eve in a singgah ne kha hi leh kha sihna a bangna cian om lo, a nuntak tawntungna a nek khak ma deuh a kihawlkhia ahih ciangah a nek khak lo. Adam masa phit taw titti. Jesu i upna tawh tua Adam i nek khak loh nuntakna kingah hi ta hi. Halleluiah. Amen. Singlamteh tung, singlamteh pen Eden huanah singkhuam in, sorry, singkung in hong pai a, a nuntakna pen singgah in hong pai a, ahi zong Pasian in Calvary mual tungah a sing singkung pen singlamteh in hong paisak a, a singgah pen mihing ahi Topa Jesu tawh hong paisak hi. Halleluiah. Halleluiah. A pongsan kibang lo, a thu, a gu, a power, a khaici a kibang. Efesa lian 1 a neu 13 ah, tua gupkhiatna thu, hih dan in ah i Zopau tawh gen ziau le, tua gupkhiatna thu i upna tungtawnin, Jesu hong gupkhiatna gospel lungdamna thu i up i san i pomna tungtawnin Pasian in seal, a Kha Siangtho tawh hong seal, hong ciamteh in. Tua pen, who is a deposit guaranteeing our inheritance? I gamluah, i luah dingah hong kamciamsa ci. I luah dingah hong piak pen. Kamciam ci ve. Promise. Hong kamciam. A kia hong guarantee. A bang pen hiam cih leh, Adam in a khahsuah, Satan in a lakkhiatsak pen hong pia kik ahi ve. Halleluiah. Tua pen singlamteh tung pan hong pia kik hi in, tua singlamteh tungtawn pan bek mahin, Jesu i sihna singlamteh tungah a sisan tawh gupkhiatna tungtawn bek mahin gupkhiatna kingah thei in, tua tungtawn bek mahin Kha Siangtho kingah thei in, tua Kha Siangtho tungtawn bek mahin tua i vanhauhna i cihcih hong kamciam, mihingte in, a um mite in ngah ding ci-a hong kamciam i cihcihte pen, hih ci-in gen pak leng, a spiritual inheritance, kha hauhna, van hauhna, kha sunga Pasian i zia teng i neih theihna, Pasian i vangliatna, authority teng i ngah kik theihna, tua pen lampi dang om vet lo in, Kha Siangtho i ngah theihna zong hih Jesu hang bek hi. Halleluiah. Pasian i sut kik theihna zong Jesu singlamteh hang bek hi. Pasian i gamluah za i suah theihna zong hih Jesu hang bek hi. Amen. Tua hi ciangah i gen nopna bulpi ah Pasian mel hong sunsak kik thei ding, mihing i hanciamna le mihing i hoihna dena i gen, a gamtat khawng en le hoih mahmah ve aw, piangthak kei in, a gupkhiatna ngah lam kitel lo i cih pen bel, tua mihing i hoihna hi. Mihing hoihna in pen Pasian a kisun thei ngei ding hi loin, a hoih kha pak bek hi. A hoih kha pak bek hi. Tua ciangah Adam i khahsuah, Adam i nekkhak loh singgah nuntakna pen singlamteh tungah Pasian in a Tapa tungtawn hong pia a, tua pen a kha thu sunga, kha thu tawh i ci hiam, kha thu tawh Pasian i bat kik theihna, ahih kei leh i kha in Pasian a sut kik theihna, ahih kei leh Adam in a khahsuah thuneihna i ngah kik theihna ci ding hiam? Pasian i ei hong piak, Adam in ngah dingah a piak, a ngah khak loh pen ei hong piak kikna ci ni. Nai tengah spiritual inheritance, kha thu sunga gamluah za i cih pen maw, tua pen Roma lian 8 a neu 14, 16 ah Paul in kician takin na na gen in, Pasian Kha Siangtho in a makaih theihte pen Pasian tate ahi uh hi ci. A gual khatna ah Pasian Kha Siangtho in a makaih theihte ci-in, Kha Siangtho ama deih bangah a kaikaite ci lo ahi ve. Ama deihna lamah a kaite ci lo ahi ve. Tua pen Pasian i deih in, ei deih pen Pasian deih ding i sak pen zong maw, Pasian deih kaih kici ahi ve. Tua ciangah kei bang la phuakin zong hong theihpih nucin lampi a cih pen ah, kim khat ten Kha Siangtho ki-uksak, kim khat ten Kha Siangtho deih kaih zel, kim khat ten Kha Siangtho mel cih thei lo. Aw, Sianmang lau kha ciang. Kha Siangtho pen en i deih kaih ding zong hi lo in ah, Kha Siangtho i kimakaihsak ding ahi ve. Halleluiah. I kimakaihsak ding hi in, Kha Siangtho thu gen in ah, tu bang sei ngei zong ka khuapihte hi, pangsakte hi tua cih zong la hi tuan lo maw. I theih ding ahi ve. Theih lo a om mengmang ding zong la hi tuan lo. Amen. Pasian Kha Siangtho ahih ciangah amah eite hong makaih ding pa hi in, tua na ngah uh Kha Siangtho tungtawnin Pasian i tate hihna, adoption, Pasian in a ta dingin hong muisa kik ci-in, dena Pasian i sutna teng Satan in hong lakkhiat tak ciang aman hong adopt in ah, ama lungsim hong guan in. Tun ciah Kha Siangtho hong lut tak ciang a Kha Siangtho in ama lungsim hong guan leuleu. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah i sunga om pa pen mah in Pasian pen Abba Pa aw hong cisak thei hi ci. Amen. The Spirit himself testify with our spirit that we are God's children. I sunga om Kha Siangtho ngiat in tetti pangin, eite pen Pasian tate hi ci tetti pang ci. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangah Hih en ziau lehang spiritual inheritance, spiritual asset ci ni maw, hih kha legacy i ci ding hiam, i gam kha thu sungah i hauhna, van hauhna i cici. Khatvei ciang hih cin en le van hauhna cin en vantung i tun tak ciang i hauhna ding tua khamguan le hua innpite va ci kei in. Tuni a na nuntakna sunga tuni tektak tua Kha Siangtho na sung om dingin tua ama i hauhna, ama pilna, ama vangliatna tawh ong makaih a tua ama hauhna sunga na kalsuan ziahziahna pen van hauhna ai ve. Halleluiah. Van hauhna leitung a kiciam thei lua hi in. Kei bang a tom thei pen le a kitel thei pen dingin en, gen nuam, gen ding hi lehang. Kha Siangtho in Jesu in Kha Siangtho tungtawn-ah ong piak ama vangliatna a hauhnate pen vantungah zat pat ding hi lo e, leitungah zat ding ahi ve. Amen. Amen. Leitungah zang dingin amah sun dingin ei tungtawn-ah mite amah sunsak dinga, ama gam a lam dinga, kumpi gam lam nadinga ong zat nadinga i letnet ding, i anguai ding. Amen. I sum i pai, i neih i lam ding. Korin nihna a lian 5 a neu 20 ah Christ ambassadors ci maw? Khrih dawi ah tantaman mia ci. Khazih i tang mite hi veng. Khazih a din gal a dote hi veng. Tan a mat khat pen US in ah Kawlgam tan zongah mi va khak in ah tan a matte va khak in. Kawlgam i budget tawh kivaihawm lo ai ve. US i budget tawh kivaihawm ai ve. Kawlgam a zawn hang, Kawlgam ah Yangon ah om US tan zong zawng lo ai ve. Bang hang? US i budget tawh na sem ve. Halleluiah. I nasepna pen Kawlgam a bang leitung ahi hang. I budget pen US a bang vantung budget a zang hi ve. Halleluiah. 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 Tua ciah i van hauhna i cih pen en sih khit cianga ding sak, sak hai na. Tua ciah ngaklah veng kici kha. Kei bang ka sih ding ngaklah het lo kai ve. Ngaklah lo kisa. Siak mahmah leng pen Pasian zong met, mi zong met a ci lel kai ve. Ei hangin miten Pasian mu ding, Pasian gam kikek ding. Sih baih pen a metna om lo. Van hauhna le vantung nopna teng pen vantung nopna kici. A vantung pen en ua sih khita bek kici na. The kingdom of God is within you, ci ve Topa Jesu in. Vantung ki-ukna na sung va om hi ci mawk. Halleluiah. Sih khit ciang tung ding pen bek thu khat hi na. Tu laitakah a om vantung gam zong kisam ai. Halleluiah. A tua pen hong piak kikna pen spiritual inheritance, i sunga om kha vangliatna hi in. Tua pen bel Satan in Adam kiang pana a lakkhiat Jesu in hong guan kik pen hi. Halleluiah. Halleluiah. Hih tengah Adam i man le Khazih i man ci tiuteu nuam ing na. Hih pen bel neu ciah khat kei bang serious mahmah in. Thupatna i gen mah banga, oh, ei mi sungah zong kitamzat in, a diakin ah hih Western culture, mikangte ci deuh se leng, tuate limzat mahmah in. Mi khempeuh Pasian hong itna kikim. Mivom mikang, Pasian in ama limang, amah suan hong bawl, hong itna kikim. Tua pen man lua. Adam i man ahi tua pen. Mi khempeuh i kikimna man. Kei bang, Adam i man cih a kitel zaw din gen leng. Ordinary value. Yuyu tanphu. Mihing khat na hihna tawh na human right le mihing na hihna man om in. Ahi hang Jesu Khazih Kumpa Topa sangah i sungah Kha Siangtho om tak ciangah tua ama vangliatna tawh hong tuam tak ciangah Khazih sisan tawh a kiciamtehsa ama ta ama gamluah za dinga hong koihsa ama mite ahite bel super value ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua super value le ordinary value pen kikhai lua ahi ve. Tua ciah mi khempeuh pen Pasian itna tawh a kikim i ki-itna level 1 om in, ei Jesu tate pen a level 2 nate ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua cianga ei le ei i ki-et ding pen a level 1 tawh ki-en lo in a level 2 tawh ki-en ding ahi ve. Amen. Pasian ta hihna tawh ki-en ding. Adam i man tawh a kikim a ki-en lo in Khazih i man tawh a kikim a ki-en ding. Halleluiah. Halleluiah. Khazih i man tawh a kikim a ki-et ciang bek a, okay, I'm not that person to do it. Hih a sem dingin, tua a sem dingin ah, kei tua dan mi hi nawn kei, kei Khazih man a neipa hi ngei cih ding ahi ve. Halleluiah. Kei tua zah man ing cih ding hi ta hi ve. Ka pastor sep tung, pawlpi khat in hong hopih in ah, a semkhawm ding dan khat a hong kanlan in, ei lam pastor sep dan le kicial dan le Mikangte i zia kibang het het lo in, tua le ko kiang sem lecin khasum bangzah pia ding kai uh a hong ci. Thei tuan keng, ei bel i cih tak a i lungsim siang tak Pasian nasem nuam hi le a ci a khasum le a panmun le a sum a ki-en masa het lo in, nuntak khop nang cing peuh le kei bel Pasian thu a gen nuam hi le ling ei tungtawn in ah Pasian nasepna a tangzai thei thei kici suk zelzel zel in. Hi lo hi. Nang i man, nang i level, nang i standard, nang i qualification, nang i quality om ding hi hong ci. Amau bel kei thupi hong sa. Paul lu dan tak le tua amau i thupi hong sakna teng pen kei thupi ka kisak lohna hi leuleu. Amau man khan nuam, kei man kikhiam nuam. Tua le US khawng hi bang a khualzin a gospel khawng na pai, worship leader ding khawng hong kisap ciang, lasa ding hong kisap ciang, bangzah hong kipia a hong ci. Ei kipia ci om lo in ah, ei lam pan i kipiakkhiatna tawh i pai in. Kei bang tak bel, kei ka ministry pen kei le kei le Pasian kikal kizopna a tuat lel in, hong kisam in, hong kisam kei zong a lansei kei le kei kisi. Amau lam pan lungdam kohna tawh pek khat pen ing piak kik a le tua pen khaici a tuat. Kaih ciang a tua zah man ing ci om lo. Tua ka cih leh tua nang sum lo lo ding maw. Amau pen a met a sum tawh en e. Ai ciang a, i zia kibat tua kei ve ci. Tua le ka pawlpi upate khat, amah pen hi Tuiphum Union pi ah zong board ah kihel ai ciang a, aman pen kei hong support lua a, a kinei hi. Amah pen board pan, tua ciang khat, ka pawlpi pan ciang khat pen tua pawlpi thak pan ming thum li khawng a tukhawm hi. Tua pan hong thauhpi, ka pawlpi upa pan. JK, nang pen na thugen hoih mahmah. Ka sermon hoih hi. Ka lasak hoih hi. Ka music hoih hi. Tua ahih manin tua zah man ing na cih ding hi. A mawk peuhmah. A tua cik hi. A lai sai cina. Amau tua mah bangin worship leader cih khawng le kua, gentehna in ei leitung ka min gen pak le hang. Professional pastor cih pen nan. Professional worship leader i ci mai dia, i tel theih pak ding a. A tua dan grade te pen tua zah in kicia. Tua dan te pen tua zah kipia. Sermon pen tua zah. Cih dan khat pen amau i tel zia na na hi. En pen hih man en in, amau pen hih man en ahi ve. Mit ah a kimu thei leitung nate en in. Paul in Korin masa a lian 2 a neu 9-na ah, Pasian in amah a it mite a piak dinga a koihsa hong kamciamte pen mitcin mu thei lo, khuak in zong ngaihsun thei ban vet lo, bil in zong za ngei lo ci maw. Tuate pen Kha Siangtho in hong lak in. The deep things of God. Pasian i thuthukpite nangawn pen Kha Siangtho lomkhia in ah tua mite gen hi ci mawk e. Halleluiah. Ei a dia tua pen a manpha penpen hi in. A tua pen Khazih i man tungtawn pan bek a kingah thei hi in. A JK Kam i a music siamna, a la siamna, a thugen, a qualification a neihna teng khawng pen Khazih man tawh kisai vet lo ahi ve. Amen. Tua ciang min pen Pastor Cial ding, aw, amah tua buai. Amah tua siam, okay, tua zah. Hih bekbek tua man en mawk ahi ve. Tua pen bel kei bang na nuam tak maw ci-in ka lungkim takin ei pau tawh a tungtat ding hi leng na kha mi tu tawsa ve ci. A cih huai ahi ve taktak a maw. A yang va ci sam lo. Ci leng lang lem lo dia cia maw. I cih nopna ah mihing i ci le sa a muh theih value om in. Tua mana human value i cihcih, human right i cihcih pen mihing khat a ciah tuate a ngah ding khansa khuan. Aw, mihing khat ahih tak ciangin ah, dena i gen humanity i cihcih, humanism i cihcih. Humanism lian bang maw, hih pana kipan ahi ve. Kei bang 2011 kum dena kong gensa, tua humanism lamah course khat va kah kha in. Leitung mi khempeuh i man kibang cih base in. Bang hang hiam cih leh Pasian in mihing a bawl lai-in amah sunah a kibang hi, hong bawl hi cih la lian in ah a dang la nawn lo e. A tua spiritual value te le Pasian tawh kizopna le tua a kha sung thusim thuphate la nawn lo in ah Lai Siangtho base ci bilbel in. Ang humanism in bel religion letkhan lo ai ve. Biakna in mi that hi a ci ai ve. Tua ciang mihingte man neihna i leh bang biakna bangna a vom a kang, a sen a zawng a hau, bang Christian, Muslim bang hi phial zong i mihing i value tawh hi leh mi khempeuh kikim hi. Tua hi mana mihing khat i manphatna tawh mi pen kisetsan ding hi i cihna hi na. A sia bel hi kei, ahi zong amau a pen i gen nop a, amau a pen hih Adam i value base a mihing i man koihna hi in. Ei pen Adam i man tawh a nungtate hi nawn lo, Khazih i man tawh a nungtate. Halleluiah. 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 Tua Khazih man i neihna pen Pasian i sutkik theihna hi ve aw. Halleluiah. Hong piak nop pen, Jesu hong sihna pen tua ama man hong pia nuam ahi ve. Amen. A Jesu umin, a Jesu man kingah khinin Adam man tawh kiteh thapai kingah lo. Buhumpi khat, buhum tang khat pen 1000 man ci ni. Buhtang tang khat pen 10000 man hi leh, a ol pen, a kician pen le a baih pen gentehna gen leng, buhum tang khat 1000 man, buhtang tang khat 10000 man. Ei a pen buhtang hi ven. Buhum tawh a man koici kibang ding? Halleluiah. Amen. Buh pen buh hi mah. Ei a pen a tang. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Tua ciang buhum et a ki-en nawn lo ding. Halleluiah. Amen. Pasian ta hi kici ding. Amen. Khazih i man a nei pa hi i kici siset i kitangsam ahi ve. Mi khempeuh tawh ka man kikim hi ci lo ding. Amen. Khazih a nei teng tawh ka man uh kikim ci ding. Halleluiah. Amen. Tua ciang ei value i kitheih ding kitangsam ahi ve. I identity i neih i theih ding kitangsam ahi ve. Identity crisis. I Christian i upna sungah i identity i theih loh manin i upna nangawn bang hiam kithei lo. I tun nading mun nangawn kithei lo. Na sih ciang bang hih ding? Nuntak tawntungna ngah khin maw, ngah nai lo maw cih khawng tua peuh kilehbuai kik in. A tua pen i identity i theih lohna hi ve. Kei koi hi tengah om? Kei Pasian huang sung om maw? Kei Pasian ta maw, hi maw, hi nai lo maw? Kei Jesu i value hi ta maw, hi nai lo maw? A umte in a Pasian ta hih theihna kingah hi ta hi ciang a. Korin nihna a lian 5 a neu 21 ah, hih bel a Lai Siangtho tang lian ka genna hi kei in, kei ka comment kikna maw. Jesu in ama hihna, his righteousness, ama i dikna, ama dik, ama dikna, ama i righteousness hong pia nuam ahih ciang a, ei i dik lohna teng hong lakkhiatsak nadinga ei mawh tangah amah mawhna a pua hi in. Man tate ving in a, nuam lel inteh, baih lel inteh ci a, i mawhna teng thuak a singlamteh tua koi maw a nuam tam maw ci a hong si seisai hi lo ahi ve. Mawhna hai a dawn ding laitakin a thuak ding teng thei ahi ve. Tua project tawh, tua mission tawh leitung pai ahi lam kithei. Ahi hang a tuak ding tak ciang maw, aman zong ngap sam lo. A baih loh ding thei ahi ciang a. Duh pen duh mah ahi hang Pasian thu ngaihsut ciang duh lo kik ci dan ka ta. Ut pen ut mah ahi hang ka thuak ding ka ngaihsut ciang ut lo kik didek ahi Topa Jesu zong. Ahi theih lo kipelhsak in ci ahi ven maw. Ahi zong nang thu hi ta hi, nangmah thu hi zaw hi. I cihnopna ah tua ama i dikna hong piak theih nadingin ei dik lohna teng hong lakkhiat masak kul ahi ve. Tua ei dik lohna, ei mawhna teng hong lakkhiatsak nadingin ama tungah kisuan a, aman hong sihpih khit ciang bekah tua teng a bei thei pan hi. Halleluiah. Jesu, kammal khat pan gen leng, Pasian in i mawhna tang, i mawhna a maisak theih dingin Jesu si in a, a umten gupkhiatna ngah ci ziau leng bel ol mahmah in ang dausa kai ve. A cik zaw dingin gen leng ci leh, Jesu in ama hihna hong piak nop manin cih ding ahi ve. Halleluiah. Ama hihna, ama value. I man pen bang, Jesu sisan tawh a man kikim, a tapa tawh a man kikim a hong it kici mawk hi ven. Halleluiah. Roma lian 8 a neu 32 ah, a tapa tawh hong piak khop na khempeuh ci. Tua ciang a tapa zong hong pia, na khempeuh hong pia ci, a tapa hong pia ci mawk pen bang, a tapa i nuntakna tawh exchange ding mah kikhek. Hong piak pen ken hiah laptop nausawng paw MacBook a hoihte nei kai ve. Dollar 5000 khawng man ei maw? Neusak vet kei vo. Dollar 5000 khawng a man khat nei. Hih tengah savun handbag hoih cihtak a hoih India bawl. Hih zong a uza man ci lel ni. Hoih mahmah hi ve. Hiah tuithawl nei. Hiah lawm mangsan pen nidang zong thei ngei, tun zong thei ngei cin. Hong kicin mak ka ciang, heu, hih khat hong pe ni ngei. Gentehna in hong pe mah pia suak lo ding kai maw? Hih hileh bang hiam cih leh, ka neih tampi lak pan khat a piak ahi ve. Ka neih van ahi ve ka piak. Jesu hong piak pen tua a neih van hi lo, amah hong kipia ahi ve. Halleluiah. Kibang vet lo ahi ve. A neih hong pia hi lo. A neih khempeuh hong pia ci leh zong ken dausa lai. Amah hong kipia ahi ve. Heu hong tang o a ci ahi ve. Australia ka pastor sep nading ten hong mai ngap in ah, Sia, nong tun ciang zin pak ding mangngilh kei o maw? Ci. Zin pak bel thei kangin, nang a zin pak sang a mi deih zaw lo maw ka ci. Bang tua a mi bel i muhmuh sa. I ci nopna a mi hong pia cih lianin khansa thei lehang manpha mahmah hi. Jesu in hong si cih pen heu nang a dingin ciah one by one a hong kipiak theih nadinga amah physical a i muh theih ding mihing khat bek ahih cianga leitungah amah sih pan i ci mi ci leng mi a billion trillion a sim hong pha ding ahih ciah tua teng kiangah hong kipiak theih nadinga a kha ahi amah tawh a kisun thei, amah tawh a pianzia a kibang sungah hong kiconnect kik theih nadinga tua a Kha Siangtho hong piak theih nadinga a Kha Siangtho hong piak cih pen amah ahi ve, Kha Siangtho zong Jesu mah ahi ve. Amen. Amah hong kipiakna a tawm zaw deuh hong pia zong hi lo. Dedan dana ka neihsa thum lak pan hih pen dollar 5000 khawng man, hih pen dollar 300 khawng man ding, hih pen dollar 20 khawng bek man ahi ve. Hoih lel ai maw lawm? Hoih lel, nang tawh kituak lel. Ka cih pen bang hiam, hihte it kai ve, hoih sa zaw. Aman sia tua sang bel na computer deih zong. Hih bel, hih bel phamawh kei. Ci ding kai ve. Ka neihsa lak pan ka piak nop pen a tawm man zaw deuh. Mihing khat le khat i kipiak zong i neihsa tampi lak pan a tam man zaw deuh kipia ngam lo lai. Jesu in hong piak pen a nate hong pia hi lo hi. A van neih hong pia hi lo. Amah hong kipia. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciah Jesu pen na khempeuh hi i cih pen bang hi. A na khempeuh hong pia hi lo zong na ciah gen lo din amah hong kipia. Amah hong kipia hi mai maw? I gen pen hong kipia amah hi lo. Halleluiah. Amah hong kipia ahih ciang i sungah nungta thei ahi ve. Amen. Zibu pia leh i sungah zibu nungta ding ven. Ka sungah Jesu nungta cin amah hong kipia kei leh koici nungta thei ding? Amen. A tua pen Christ value hi. Adam's value image before the fall restored in Christ for us by faith. Adam a puk ma a a value pen Jesu tungtawnin upna tawh i sungah hong koih kik hi. Halleluiah. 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 Tua ciah Jesu tungtawnin Pasian kisun kik thei ahi ve. Amen. Adam in Piancil a lian 1, sorry, ahi mai. Piancil a lian 1 a neu 26 ah Pasian in Adam sungah a koih manphatna, a value, a spiritual value, authority, a power and glory i cihcih teng pen Jesu in dena i gen Adam in nek khak loh singgah, singkung, Calvary mual tungah kisuan kik, kine kha kik i cih mah bangin ah Pasian in singlamteh tungtawnin ama i value hong kipiak kik hi na. Hi tengah en leng authority and power a Lai Siangtho tang tawmcik khat en vat lehang. Luka lian 10 a neu 19 ah, galpa vangliatna khempeuh tungah gualzawh nadingin thuneihna no kong pia hi ci. Galpa a cih pen Satan a genna hi in. Topa Jesu in a nungzuite tungah a piak authority hi in. Tua mana thungen ding, damlote dam ding, dawiveite suakta ding, Pasian thei lo gupkhiatna ngah lote in gupkhiatna ngah ding, kha kihen mite in suakta ding. Tua a tangtun theih nading, a pian theih nading pen power kitangsam ahi ve. Mi khat in Pasian a san theih nading, damlo khat in damna a ngah theih nading, mi lunggim khat a suahtak theih nading pen na a sem power khat kitangsam ahi ve. Tua power pen spiritual power kici. Kha Siangtho vangliatna hi na. A tomin gen leng a nungzuite kiangah Jesu in a Kha Siangtho pia cihna hi ve. Halleluiah. A Kha Siangtho pia in a vangliatna pia in tua tungtawnin a nungzuite na a sepna tungtawnah Pasian vangliatna kimu in. Thessalony masa a lian 1 a neu 5 ah, gospel did not come to you in word only. Lungdamna thu cih pen kammal bek tawh hong pai lo. Kammal bek tawh hong pai lo. In the Holy Spirit with full conviction. Kha Siangtho tawh kitonkhawm in ah ci. Kha Siangtho tawh kitonkhawm a ci a, lungdamna thu i gen tak ciang Kha Siangtho in na hong sem in, tua mimawhpa maw, mikhialpa maw, migilopa maw, a kei leh a zapa in ah conviction kici in ah. Mangpau hoih ka sak mahmah, conviction le convict cih le condemn cih om in. Convict cih pen kiphawksak ahi ve. Amah le mah, oi, kei hoih kei mah ngei. Oi, tua ka gamtat Pasian in deih kei mah hi. Oi, tua pen ka tua ci het loh ding hi ven cihna pen conviction hi na. Kiphawksakna pen Kha Siangtho nasep ahi ve. Amen. Ahi hang Satan in pen condemn, hong mawhsak, nang hoih kei teh, nang kilawm kei teh, nang hell sung tung ni teh, hong ci ding Satan in. Ang Kha Siangtho in, Kha Siangtho in pen mi hell sung den na ngei lo. Amen. Lungdamna thu hong pai cianga mite lungsima hong kipholak ding pen bang hiam cih leh, ui, kei hell sung tung ding ka hi maw, cih hi lo in ah. Aw, kei tua zahta hoih lopi. Aw, hoih kei tak mah i ngei. Aw, tua pipi Pasian in. Tua lama conviction lam ang tonpih ahi ve. Halleluiah. Tua lam ang tonpih pen Kha Siangtho hi in. Gospel i gen a, thu i gen tak cianga na JK mong pai in ah, thu tampi thei kei in ah, by heart kei in ah, det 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 cia kong gen tawh. Tua in na a sem hi lo in ah, Kha Siangtho in na hong sep tak ciang tua tungtawna mite kiphawksak ahi ve. Halleluiah. Kha Siangtho in mi lungsim hei, mawhna sak thei. Mawhna hong phawksak thei, Jesu hong musak, hong umsak thei ci. Kha Siangtho in pen mi mawhsak lo. Mi kiphawksak. Halleluiah. Korintu masa a lian 1 a neu 18 ah, singlamteh thu pen ci, gupkhiatna ngahsa mite adingin ci, power hi ci. Halleluiah. Gupkhiatna ngahsa, gup ngah mite adingin singlamteh pen i thahatna hi a ci. Halleluiah. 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 Tua a power i cih, authority i cih cih pen dena Adam ni na i sa pen mah ahi ve. Tua pen singlamteh tungtawn pan hong pia ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua pen nang le ken Jesu gupna i upna tawh Paul ii bek i neih ding hi lo, Peter bek i neih ding hi lo. Nang zong na neih ding, ken zong ka neih ding a hong piak ahi ve. Halleluiah. Amen. Roma lian 1 a neu 16 ah, the gospel is the power of God that brings salvation to everyone who believes. A um mi khempeuh tungah gupkhiatna hong puak. Tua lungdamna thu pen, the gospel is the power of God. Lungdamna thu pen ci, Pasian i vangliatna hi ci. Amen. Lungdamna thu, gospel i cih, oh, Jesu in a hong gum in a ci a, tua a thu, not just only theological concept. Hih gupkhiatna i cih, gospel i cih pen, en, i a thu theihna statement khat, thu khat hi e, cih dan a i tel lian bel power om vet lo ahi ve. Kha Siangtho in na hong sep tak ciang tua pen power hi na, halleluiah. Ei nangawn hong lawpsak gawp thei ahi ve, amen. Ei nangawn a zawm diaiduai kim lai hong diang gawpsak zo. Mihing mitmuhna tawh a kicim dekdek pen, a kicim dekna mah pen hong diang gawpsak zo. Tua pen a um mi khempeuh tungah gupkhiatna a pian theih nadingin ci mawk in, a um miten gupkhiatna a ngah theih nadingin hih a gospel pen Pasian vangliatna tawh hong kuan a kul ahi ve. Halleluiah. Pasian vangliatna i cih pen Kha Siangtho vangliatna a gen nuam hi na. Kha Siangtho vangliatna tawh kiton lopi in gupkhiatna thu ka gen hang a khiatna om lo cihna hi ve. Ka gen siam hang Lai Siangtho a lum a let in ka lumlet ziahziah phial hang Kha Siangtho in hong zat kei leh a baw thong. A baw thong. T.S. Khai a khuapihten phat nuam luai cianga Ngual in la a sakte bel a sa thongthong hi na, ka Pu Khai T.S. in a sakte bel a sa hi thong ahi ve. Khat pan, Sia Kam, sa thongthong le a sa hi thong bang kilamdang ahi a. Tua ciang Kha Siangtho i ompihna ahi lo, Pasian i vangliatna ahi lo tawh gupkhiatna thu i gen pen huih nung a bang lel hi in maw? Pawlkhatten gen zawh ciam ding cihna, kei bang bel gen zawh i ciap sangin ah Pasian Kha Siangtho tawh kidim masak ding hanciam masa leng. Halleluiah. Ecclesiastes, Thuhilhna a lian 10 a neu 10 ah, hei pen mawl le sing i sat kigim mahmah in zong tanhak mahmah in, tua pen mihai nasep hi. Pil hi leng bel tua tampi sat a tha a gim a mawk bei kul loin a hei tat hiam ziau le. Khatvei sat tawh kitan ei ve. I nasep la kizo baih, ei la tawl lo. Tua pen ken koi lama la ka hiam cih leh Pasian nasepna lungdamna thugenna ah la ka hiam. I gen gawp, i hanciam gawp, hei mawlpi tawh i satsat sangin i thugente a mui a but theih nading Pasian tawh hun tampi la ding. Halleluiah. Halleluiah. Kha Siangtho kimakaisak in, Kha Siangtho in hong tathiam phot hi leh, Kha Siangtho i tathiam na ngah ding maw? Baih lo. Nuam het lo Pasian tat ngahna maw? Kei bang hong sek didek zel in maw? Kikap didek zel khat ve ciang maw? Ang a tua bangmah cianga i genten mui bun ahi ve. Amen. Hei hiam a bang hi. Okay. Hih pen bel Paul uh la hi kei, Billy Graham la kei la J.K. Kam. I authority i cih pen, authority i cih pen thuneihna hi na, power i cih, thuneihna le vangliatna i cih dem ei pau in, thuneihna le vangliatna, thuneihna, thuneihna, vangliatna. Thuneihna le vangliatna pen kibang lo deuh. Pawlpi khat ah pastor, senior pastor ka hih cianga ken ka hih theih ding thuneihna om ahi ve. Hihte pastor te sep ding. Hihte pastor lo ten sem thei lo. Pastor ten a nungsia, a pawlpi upate, a member te, a khangnote tua ci thei. Nang tua na ci, nang pastor na hi lopi bang tua ci nei, nang tua thu nei kei te. Ai na tua pen thuneihna. Ai hang vangliatna i cih pen. Tuni-ah damlo khat om ding, kei pastor hi ding. Ya pawlpi upa, ya numei makai, ya khangno. A thuneihna in ah ken nei zaw kei ve. Ang hih damlo pa thungetna ah, a ke damlo pi i gentehna hi lel in. Tua Pasian vangliatna a kitangsam khat pa tunga vangliatna a pian nading pen ka authority tawh kisai lo ve. Ka thuneihna tawh kisai lo, a power tawh kisai ve. In thuneihna pen mihingte lam pan zong hierarchy maw, a sang a niam a, gentehna in RC lam bang hi leh bishop maw, hi lo, pope om ding maw, a nuai a maw, brother, om suk ding. Presbyterian te khawng, Lutheran te khawng bang hi leh bishop pan bang paisuk in ah, Tuiphum lam bang hi leh senior pastor om ding, tua ciang assistant pastor om suksuk. Tua pen bel ei tawan khoi ui muh hi na tua pen. Ahi hangin ah tua i gen nop pen tua mihingte i kisehna authority thuneihna pen ahi lo ci ci ni ei. Khazih min tawh hih pen sem thei nuteh ci a, Jesu in ama sisan hong gupkhiat a Kha Siangtho tungtawna sep theih dinga hong piak thuneihna pen i genna hi. Tua leuleu tak ciang bel i biakna le i leitung tradition vai-a pawlpi thukhun maw, RC maw, Tuiphum maw, AG maw, bang maw, i tua za kikoihna tawh kisai lo ahi ve. Kisai lo. A pastor-te thunget Pasian in mang deuh hi tuan lo ahi ve. Pastor lote a pen kum khat khat vei khawng mang deuh ci hi tuan lo. Tua cianga a thuneihna pen bel dena i cih mah banga a Jesu Gumpa Topa a sang tektek pen a temta a tathiam zawzaw a a kizang thei ding hi lel. Halleluiah. Halleluiah. I hei pen pawlkhatte a kei kek pastor ka hi hang, kei zong ka hei na na mawl thei ve khat vei ciang. Ka na tat kei leh ka vengpa khawng na na hiam zaw thei ahi cianga thu a nget ziau pen na na dam ziau ci khawng maw. Ei a pen piang mahmah lo. Kisat nangnang kei bang hiam ci ei hei mawl. Ka min tawh tua na hih thei ding uh hi. Ka sisan vangliatna tawh tua teng na hih thei ding uh hi. Leitung na zo uh hi. Ka min tawh dawimangpa vangliatna teng a Paul uh i gen, Jesu i gen, Peter i gen, a dila om ahi Lai Siangtho sungah. I zat theih ding authority. Tua i authority te tungtawn a thu a kingen ahi ve taktak a. Tua thuneihna hong pia ahih mana a kingen ngam ahi ve. The authority is the word we pray. Thu i nget tak ciang i kammal pen bel i authority a kizang ahi taktak in a. Jesu min tawh ngen in nong pia ding hi ci ahi cianga. Tua thuneihna nei leite i cianga. Topa Pasian, Jesu min tawh kong ngen hi, Topa Pasian, amen i cih maw. Tua pen bel Jesu min tawh cih tua authority, tua thuneihna a zang hi. Khatvei tak ciang Peter in baita, Sawltak a lian 3 a neu 6 ah, nang i nong nget sui le ngun nei sasa mong en kei nei. Jesu hong pia poh tong maw. Ka pa neu, ka pa pau pau nget lo pen Langzang kawm lai uh hi na. Ka khuavengte Sihzang lam pan hiam, Ngawn lam pan hiam thei lo. Thaubu zuak. Na saubu ahi zah sa na ci. Ka khua zuak pan 20 ci. Amah 20 a cih pen bangzah hiam thei lian lo dan ahi ve. En na hoih sai cianga. Nang i 20 cih eu au sia zongin 10 sum hong pia poh tong ei ci. Met kisa luai se. Peter in zong nang i nong nget sei sasam hong in kei nei hong pia tong ci ve. Halleluiah. A neih pen mah Jesu min tawh tho vo ci ve. Amen. Tua pen a thuneihna a zang ahi ve. Amen. A thuneihna zang. Khatvei ciang thu pia. A tuate pen authority and power pen a ki-activate ahi ve i sung pan. Halleluiah. A kizang hi na. Speak out in the name of Jesus. Jesu min tawh i pulak khiatte zong i authority i zatna ahi ve. Amen. I thuneihna i zatna hi na. Ei a hi lo, Jesu hong piak pen i zatna, i practice na ahi ve. I puten temta hong pia ding hi ina, zang ngei mahmah kei leng ei sang i pu heh zaw ding ahi ve. A kei leh bangmah hong zat theih ding hong piak. Na lungsim a koih le lo, ka kam ah suak pak kei in. I boss ten maw, i pu ten maw, i u ten maw, i sung ten maw. Nang zi nei lo penpen sel ve bua. Hong kipiak khat pen zat ding hong kipiak hi na. Hi ten kuan a kei hi nu hi pa pen hih kisam ve aw cia hong piak. Deihsak mahmahna tawh puan khawng pia dingin a silh loin koih koih kum 10 khawng koih mawk leng ei sang amah heh zaw hi ve. Tua hi ciangah na sunga Jesu sisan tawh hong leisaksa vangliatna hong piak, authority and power hong piak pen zang lecin ei sang amah nuam zaw hi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua hi ciah Jesu min tawh i pulakte hih piang hen cia upna tawh thu i piak ngamte, thu lianpipi i nget ngamte, kei bang bang ci kiam cih leh thu nget veve pen mihingte thatang tawh, kei thatang tawh a piang zo vet lo dingte bek ngen ding ci kai ve. Tua hi leh hong piak le piak loh kician. Tua lo i thunget a dangte pen Pasian piak ahi le hi lo a kitel lo zah khop ding a neu bek ngen hi cia maw. Hong piak ciang zong, Pasian hehpihna tawh tukum bel ko tua dan na hih zo buang hong hi se hi ve. A taktak a tua pen ama hih zaw a kisa pian hi zaw hi ve. Tua cia i thungette pen aim big, pray big. A lian ngim ding, a lian mah ngen ek ding ina. Pasian lo buangin a sep theih vet lohte a gen beubau lel ding. Halleluiah. I ngah ciang limci beubau ding. Amen. The power is the thing that God sends to do something when we exercise our authority. Hih pen authority i cih pen tua a min zanga i pulak khiat ngamna, i nget ngamna, i tangko ngamna pen i thuneihna i zatna hi in. A power leuleu ciang ei kiang pana i zat hi lo, ei kiang pana a pai hi lo leuleu inah tua i nget i tangkote a pian nadinga Pasian in hong khahsuk a vangliatna pen hi leuleu. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciah a vangliatna bel ei sung om lo inah i tangkona Pasian in hong thukim cianga a nasem ding hong puaksuk pen hi leuleu. Authority i thuneihna pen i zat tak ciang Pasian in a vangliatna hong zang ci ni. Power, authority, law giver, decision maker. Dena i gen Satan in hong got kik pen bel a power, en ei power zang nuam kha zel. Kei a u zaw hing. Kei hausapa hing. Kei senior pastor hing. Bang a tuang ci nei ua. Hih tengah no thuneihna ding om kei. Kei gen ma a gen ding kawm ka nung a gen un. Tuate kha vangliatna hi lo, kha authority ei le ei kipiak pen. Tua mah bang law giver. Hih pen tua ci ni, tua ci ni. Tua ciangah dena i cih knowing good and evil. Sia le pha khentel theihna penah Pasian bang heh ahi a. I thuneihna, power, authority te pen ei deihna ah i zatna pen Pasian hehna ahi ve. Amen. A thunei pen dan a kineihna. Kei thu lovin piang kei. Thunei pen pa dan a kineihna pen. Bangci a hi pen. Mial sawm maw le, don't ask me. Koi a. Hih teng pan hi kei va. Oi, bei ei. Tawmvei break pak dih le maw? Minute 5, 10 le, minute 10 khawng maw? Minute 10 khawng break pak ni le. Wifi. Kiam le sei lo. khawm ve hang maw? Nang lo, nang lo in. I din kawm i sa mai dia maw? I exercise bawl tang in ah. Nang lo in daihna om kei, nang lo in nopna cing kei, nang lo in nuntakna man kei. Nang a ding bang ka sem thei diam, nang a ding bang kong pia thei diam, ka kizat theihna ding mun hong hilh in, nang hong kitheihna ding. Lei le lam sang manpha zaw, bil le za sang deihhuai zaw, nang sungah satna khempeuh kici hi. Theihna in hilhcian zo kei, siamna in lakkhia zo kei, ka kam ka aw zangin nang thu genin, nang hong ki-ukna ding. Pilna le siamna, lei le lam bek hi kei, ka vekpi in nang ahi. Nong piak ka zaila, nong guat ka lelsin thu, sa thang nilh hi, nang hong ki-ukna ding. Gamtat zia ding hong hilh in, kampau zia ding hong hilh in, ka thu ngaihsut zia ding zong hong hilh in. Ka aw tawh nang la sa in, ka kam tawh nang thu gen in, ka nuntakna zangin nang na sem in, nang hong kimuhna ding. Pilna le siamna, lei le lam bek hi kei, ka vekpi in nang ahi. Nong piak ka zaila, nong guat ka lelsin thu, sa thang nilh hi, nang hong kimuhna ding. Lei le lam sang kha bei tawh kha bei lai. Lei le lam sang manpha zaw, bil le za sang deihhuai zaw, nang sungah satna khempeuh kici hi. Theihna in hilhcian zo kei, siamna in lakkhia zo kei, ka kam ka aw zangin nang thu genin, nang hong kimuhna ding. Pilna le siamna, lei le lam bek hi kei, ka vekpi in nang ahi. Nong piak ka zaila, nong guat ka lelsin thu, sa thang nilh hi, nang hong kimuhna ding. Gamtat zia ding hong hilh in. Gamtat zia ding hong hilh in. Kampau zia ding hong hilh in. Ka thu ngaihsut zia ding zong hong hilh in. kam tawh nang thugen in, ka nuntakna zangin nang se, nang hong kimuhna ding. Pilna le siamna nei le lam bek hi kei. Ka vekpi in nang ahi. Nong piak ka zai la, nong vut ka lel sin thu. Sa thau nil ni, nang hong kimuhna ding. Pilna siamna. Pilna le siamna nei le lam bek hi kei. Ka vekpi in nang ahi. Nong piak ka zai la, nong vut ka lel sin thu. Sa thau nil ni, nang hong kimuhna ding. Kei hong luah in, nang hong kimuhna ding. Halleluiah. Amen. Tu kik ni leh. Hello. Leitung in den a i cih mah na itna, daihna, nopnate zong Pasian kiang pana i ngah leh Pasian lo tawh i ngah theih a om mah banga power, authority, lawgiver, decision maker i cihte zong vangliatna, thuneihna, thukhun i cih maw, thukhun, thukham ci ding maw, thukham bawl ci ding hiam, thukhentat i cihte. Tua zong Pasian lamkhat pan gen leng Jesu Gumpa le Topa in kisang cih kammal khat vei ciang i mahmah zong kizang khin a, Jesu Honpa le Gumpa kizang cin a, Honpa le Gumpa pia kibang hi na, a taktak a Gumpa le Topa ding hi na. Topa, Gumpa cih ciang i mawhna pan hong gumkhia na, sihna pan nuntakna ah hong gumkhia pa cihna hi in. Topa cih tak ciang ka nuntakna thunei pa cihna hi in. Ka nuntakna ah lordship, mete, kei a dingin a tettak hi in. Ka nuntakna dinga kei power zang ding hi lo in ah, ama power zang ding. Halleluiah. Kei thuneihna zang lo ding, ama thuneihna zang ding. Amen. Tua ahih manin ka nuntakna hih sem ding, sem lo ding, hih manman lo cih upadi thukhung ding pen kei hi lo ding, amah hi ding. Halleluiah. Decision maker den a i gen, knowing good and evil i gengen mah banga hih hoih maw, hoih lo maw cih a khentat ding pen ei hi lo in ah, Pasian i hoih a sakte hoih hi i cih kul. Halleluiah. En hoih i sak kei phial zong Pasian in hoih a sak le hoih hi i cih kul mah hi ve. Amen. Tua mah bang en hoih i sak hang Pasian in hoih lo a cih le hoih lo i cih kul. Tua pen amah decision maker i cihna hi, tua pen Topa i koihna hi ve. Amen. Tua hi in ah hihte pen i cih taka Pasian a om in, ei a om in, ei a i zat khak ciang pen Pasian na na nuam lo, na na heh ci ding maw, na na dah ci ding hiam? Khasia maw, Pasian na na khasia in, Pasian i khasia sak khak pahpahna Lai Siangtho lui sung khawng en le hang a diak in ah, Lai Siangtho thak a bel Pasian heh cih valval om kei in, kitam gelh kei in, Kha Siangtho hun a maw, Kha Siangtho hun ahih ma pa hun a bang bel Pasian heh mahmah, a mite tungah a hehna meiso bang kuang valval bang khawng kici lang. His fierce anger burn out. Kuang kici kici kei mah. A hehna mei kuang bang kuang zaza ci kei liang in ah. A tua a kuan zaza nate en leng, denate i zat khelhna hangte vive maw. Spiritual authority, dena i gensa mah bang, hi, dena i gensa maw le. Oh, okay, dena i gensa hi in cin, Topa Jesu in ah a nungzuite kiangah dawimangpa, ahih kei leh i galpa i zawh nadingin, i zawh theih nadingin, ahih kei leh khanin khagilo le galte i zawh theih nadingin authority hong pia. Hi in ah hih tengah bel a reference dingin gelh kengin maw, gelh kengin hih sang hi kei in ah hih tawh a kizawi tawn mahmah, a ki-unau mahmah verse khat pen Late, sorry, Matthew maw, Mate 28:10. 18na. Matthew 28 tang 10 le tang 8na. Van le lei a vangliatnate kei hong kipia hi ci. Bilbel ah. Van le lei a vangliatnate kei hong kipia hi. Tua hi manin ah mun tuamtuam ah leimong dawn na vak unla, ka gupkhiatna thu gen unla, mite, gupkhiatna thu a sang mite, Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh tui na phum un. Hun bei dongin note kong om tawntung pih, kong ompih, kong ompih tawntung ding hi a cihna a tung deuh a maw. Tua tengah van le lei a vangliatna kei hong kipia cici ciat in. Tua pen kei zong critical thinking ci ding maw, Pasian Lai Siangtho kammal pen nidangah i theihsa hi napi in, bai a kal ci ding maw, a thuthuk. Ka ngaihsut tak ciang bang mukha ka hiam cih leh, Jesu in lei le van a vangliatna kei hong kipia. All authorities in heaven and on earth has been given to me. Lei le van a vangliatna kei hong kipia. Tua pen a bang hun a gen hiam cih leh, hong si in, hong thokik in, a nungzuite kiang hong kilak in, ni 40 hong omkhawm in, tua khit tak ciang van kah dingah kithawi cianga a vaikhak nunung hi in. Tua sung teng bang sem hiam cih a background en kik lehang, a context, a tua a genna i a context gen lehang, a sep ding teng sepsak, mawhna leiba lohsak. Tua ciang hih Isaiah sung khawnga thuciam lui khawng a kigensate en lehang, tua sung teng in ah, leinuai a lutsuk in ah sihna hell kongkhak va sukham ci mai ni mah, i tel theih ding ah, sihna hell kongkhak va sukham, sihna gu teng va sat mai, tua teng a zawh khit tak ciangah misite kahtohpih, vangliatna tawh hong thoto, hong thawhto khit tak cianga, hong thoto bek hi lo, ama vangliatna tawh hong thoto khin, hong thawhto khit tak cianga Kha Siangtho hong piak kik theih nadinga vantung a kah dinga a tua a transition period lian hi in. I gen nopna ah hih tengah authority a cih a gen pen bang authority hi ding hiam cih ka ngaihsut tak ciang Pasian in a thak mang phawksak hiam cih leh, lei le vana vangliatna teng khempeuh kei hong kipia hi a cih dingin khatna ah Jesu in vangliatna nei lo maw? Authority nei lo maw? A neisa ang pai hi a. Farisee-te, Sadducee-te khawng tawh a kisiksikna pen biakinn a thu a gen khawng ciang thukham hilh siate bangin gen lo in ah authority nei bangin gen hi kici a. A thu pen dawite nangawn in mang a, huihpi guahpite nangawn in mang a, natna siatna dawi kau, kau vei dawi veite nangawn in mang a, vantung vangliatna mah tawh hong pai hi in authority a nei ahi ve. A tuiphum khit cianga Satan in ze-et in a ze-et zawh loh vangliatna tawh a kidim pa mah ahi ve. Jesu in leitung paisuk hang a vangliatna khahsuah lo ahi ve. Tua le tua teng a vangliatna hong kipia a cih bang ahi tam? Dena i cih dana Pasian in Adam le mihing pen amah sun ang bawl ci napi in, tua singgah a nek tak ciang sia le pha khenteuh le a theih tak ciang amah tawh kisun leuleu ci dana kisutna nam khat a om kik dan khat a. Hih tengah authority nam khat hong om ahi ve. Lei le vana vangliatna teng khempeuh hong kipia ci. Tua pen bang dana Pasian phawksak kik hiam cih leh, tua authority pen ama a ding hi lo, ama a zong hi lo in ah, Adam a piaksa Satan in a suh pen hong piak kik dingah hong thalawhsak ahi ve. Halleluiah! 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 Aman kitangsam a sak mana hong thalawh, tun ngah ta i ngei cia, ama oi tun ka kam lo zong ngah kik, ama a hi ding hi peuhmah lo. Hong piak ding hong thalawhsak. Heu, Satan i hong thalawhsak sa tun hong pia kik ta ngei a ci a ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua lianin, oh, ka lungsim phau sang puak kha mena. Hi mah ta. Tua mana vangliatna na ngah uh tak ciangin ah, leimong dong a teti na pau tua a vangliatna pen kitangsam e. Authority le power tua. Tua pen bel as member of the body of Christ, Khazih in ama pumpi, ama memberte banga na hong semsak nuam ahih cianga, dena Khazih tangmi a ke, Khazih i tan a mat ambassador te gentehna tawh i gen dan a, aman hong khah nuam, giahon laka tuu bang khah nuam, leitung Satan gam laka ei Khristian amah a um mite hong khah nuam ahih cianga, ama budget tawh, ama thaui thautang tawh hong kuansak nuam cia, heh vo ia, na galvan ding uh hih hi ei cia hong thalawhsak ahi ve. Halleluiah. Tua pen ei pilna siamna, ei thatang tawh a kingah zo vet lo. Lam khat pan gen leng, gupkhiatna i ngahna pen bel, tua tung nuntakna i ngahna, Pasian ta i suah theihna ci ni in, a power pen bel i nasepna a tangzai theih nading, i nasepna dena i hei bang hi leh i hei a hiam nading hi na, gupkhiatna ngah nading bel hi panpan lo i ci dia. A power pen bel gupkhiatna ngah nading hi panpan lo. A vangliatna ci ding maw? Na pa in sum hong piak pen a tapa na hih mana sum hong piak hi in, sum hong piak mana a ta hi pan lo nei ve. Tua ciang a power, ama gamluah za hong piakna hi in. Aw, Jesu in ama vangliatna khempeuh nei napi, bang hang tun hong kipia ci hiam? Tua pen bang hiam cih leh hong piak ding. A Kha Siangtho tungtawna Pentecost ni-a hong pia kik in, tua ni-a a um mi, amah tawh a kinahvawh mi, amah tawh a nungta khawm nuam, ama sungah a nungta khawm nuam, amah tawh pumkhat suaka a nungta khawm nuamte sungah a koih ding hi na. The spiritual authority and power given to us by Christ. Khazih tungtawnin Pasian in a thuneihna Adam tungah a piak, Satan i a suh pen sut kik. A inn luahza la kik hi mai ve, a teng kik ahi ve. Pi tu pai teng. Men Aung Hlaing in teng kik cih dan a. Tu mipite teng kik nuam leuleu cih dan a. Gentehna pakin a gen pak leng. A thuneihna khituhtuh ven maw, Kawlgam ah zong. Tu ciangciang pen Satan in hong sak, suhsak pak pen maw. Gentehna pong mak hi. By having authority without power is meaningless. Tua cianga tua thuneihna i cih leuleu, tua power, authority i cih pen, thuneihna i cih pen a power lo tawh khiatna nei lo hi ci nuam hang e. Khatvei tak ciang i thuneihna mihingten dena i gen dena biakna ah maw, pawlpi ah maw, innkuan sungah maw, community ah maw, leitung i authority, leitung i thuneihna a tavuan kipiakna omin, Pasian thu sungah tavuan kipiakna omin, dena i cih mah banga pawlpi kimakaih khop ding i hih mana a mun sang zaw deuh, a niam zaw deuh i kikoih omin, tua authority neihna tawh mihingte seh thuneihna in pen hih Pasian vangliatna tawh a kizui authority hi lo hi a ci nuam hi hang e. I cih mah bang i panmun a sanna a niamna tawh kisai lo. Ina ei Khazih tawh i kinaina tawh kisai e ve. Halleluiah. Khazih tawh i kimel theihna, Khazih tawh hun koi dana member suak hun ngah lehang i gen nop tampi tak om, omin, Khazih suah zung thu kha i cih pen bang hiam, upna suah zung thu kha i cih pen bang hiam cih khawng. Nisima 24/7 a Pasian tawh, Pasian thu a lungngai den, Pasian tawh a kikhawl den. Tua nuntakna. Nipi khata biakinn i tun ciang beka Pasian a bia hi lo a, i nasep kawm, i anhuan kawm, i lungngaihsun kawmin, i ngaihsutna, i thinking, i thoughts khempeuh, i ngaihsutna khempeuh Pasian Kha Siangtho in hong dominion pen tua a gen nuam ahi ve. I thukhentat ding zong Kha Siangtho in thu hong nei ta. I kampau ding zong aman thu hong nei. I sep ding zong aman thu hong nei, i sep lo ding aman thu hong nei. Tua pen bel Pasian Kha Siangtho uk kici na, tua pen Kingdom of God, King, Dominion cihna hi na. Tua kumpipa in a thu hong nei cihna hi. Kha Siangtho in a makaih theihte pen Pasian tate kici a cih mah banga, tua thuneihna pen, authority pen mihingte kipiak ahi lo. Khazih tungtawn pen engah tua thuneihna, kei senior pastor ka hih manin, kei hausapa ka hih manin, kei pawlpi upa ka hih manin, kei ministry evangelist ka hih manin, ken kei ka ut bang ci dep dingin ang tua Pasian tawh ka kizopna tungtawna vangliatna ka neih kei leh tua ka thuneih na zat pen a khiatna nei lo ahi ve. Tua i gen nopna hi. Kha thu sunga authority pen bel power. A power pen pen Pasian kiang pan hong pai, authority pen bel dena i gen, Jesu tawh hong piak khop thuneihna hi in. Ahi zongin ei mihing thuneihna i cihte bel, mihing thuneihnate bel mihing power tawh hong pai lian, mihing power cih pen thautang khawng hi in maw, ciang tawh satte pawl hi in maw. Za thu phiuh cihte pawl hi in maw. Power tawh ei tua mah hong phiuh ding ka hi mah. Tua pen man power, mihingte thuneihna hi na. Kha Siangtho a pen tuate hi lo ahi ve. Halleluiah. Jesus gives, Jesu in a pawlpi pen Kha Siangtho i power hong pia hi ve. Halleluiah. A pawlpi a khantoh nading, a pawlpi pen aman hong makaih theih nading, stir up by a hong lokgawp theih nading. Halleluiah. Hong buhcim sik kiaupi ta i tok dana. Kha Siangtho in hong tokgawp le nuam mahmah hi ve. Khanglo i cih khawng maw, awakening cih khawng, khanglo cih khawng, tua ciang khanlawhna piang i cih khawng pen a taktakin Kha Siangtho in hong tokgawp hi lel hi ve. I sungah buh teipi tawh buhcim bel i tokgawp dana hong lokgawp in, amah hong tektangin i sungah amah mangpi, bupi, makaipi hong semin, tua pen bel Khazih in a tua bangah i pawlpi sung, i community sung, i innkuan sung, i society sungah na hong sepgawp theih nadingin a Kha Siangtho hong pia hi ci. Halleluiah. Tua a Kha Siangtho tha lo tawh pawlpi zong kimakaih thei lo. Tua Kha Siangtho tha lo tawh Pasian na i sep hang zong lawhcing lo, muibun lo, effective lo, impact om lo. Jesu in ama min sungah, Jesus gave that authority in his name. Jesu min in i cihcih pen e. Khatvei taktak, khatveivei hih Jesu min pen ngaihsun mahmah ka hi ve. Yangon ka om lai U Kam, Sudaw Kam maw, li taih deh kha. Tua tawh kizui zel in ah nitak ciahhak bang lo khawng, an sai khawng ne ciahhak, an sai ci ziau ne maw, a dang gen kei ni maw. Sa doh sai pai. Cianga mawtaw a pangah thu in ah zun suak ei cia. Thaphei. Jiki. Zun na thak ma-in Jesu minin ci masa in aw. Bang ding hiam, bang ding maw ka cih leh, amah i khawng pen kha gilo, dawi gilo tampi tak om, tua pen, amah ci dong na bum le kau khawng om thei. Ma, tua dawi gilote siansuah masakna. Jesu minin ci leh a dawite tai hi. A ci nuam tua ang hi la, kinei ahi ve. Zong na na hoih peuhmah maw, Jesu minin ci masa in. Ina, na i sep khatpeuh, i gen khatpeuh Jesu minin i cih tak cianga, ka minin thu nong nget uh leh, ka minin, ka minin, ka minin cih vive, Johan sungah bang ka minin cih tam pha deuh in. A tua leh tua Jesu min i cih pen bang hi mawk hiam? Understanding Jesus. Jesu i telna ci ding maw? JESUS, Jesus. Ei pau in ZEISU. Kei le Sia Do Khup va sin hi le ve, JESUH. Hi lai ve, Jesu. A spelling kibang kei khan teh. Jasua a ci om in teh. A tua a spelling le a pronunciation pen maw, tua power a nei pen bang hi ding? Jesu in ka min tawh a cih ciang, thu i nget tak ciang Jesu min tawh i cih ciang, Jesu in a min tawh, a min sungah tua vangliatna thuneihna hong pia a cih ciang, what is that name? That name, what does it mean? Tua a min a cih pen bang hi ding hiam? Tua pen theih huai sa mahmah ka hi. Jesu in, tu ciangin ah ka min tawh thu nong ngen nai kei uh hi, tua man na ngah lo hi teh, ci lailai. Tua ciang a min bang hi ding hiam? A tua thu bel kei zong, Pasian hong piak tantan ci mai ni, tuma kum nih lai khawngin The Power of the Name of Jesus cih thulu tawh Zoom, ka gen khat om in, tuate tun gen man kei nin, a tua i a point khat gen pak leng tua i a filo ci ni maw? Jesu pen bel mitmuh theih Pasian hi in, Thuciam Lui ah Jesu thu kigen, Thuciam Thak Jesu khit ciang a Jesu i thu mah kileh gen kikin a Kha Siangtho kigen in. Jesu tawh lei le van kibawl. Piancil a lian 1 a neu 1 sang zaw hang, a lian 1 a neu 1 upa zaw i cih dan a. Tua Johan i gente ahi zong, a Jesu mahmah hong pai cianga hong septe ahi zong, hong piakte ahi zong, amah thu kigente, a nung a mai-a kigente. Ka sisan, a sisan hangin i cihte, singlamteh tungah hong gupkhiatna hangin i cihte, a liamma hangin i cihte, hong sepsaksate. Hih ci gen pak leng Jesu hihna, nihna ah hong sepsaksate, thumna ah hong sepsak lai dingte. Tua teng a huama i upna, tua i upna tawh i pulakte pen Jesu min tawh pulak kici ve. Halleluiah. Hong sepsaksa, hong piaksa, hong piak lai dingte le ama hihna teng kei a hi, tua sung panin ah David in Goliath a do lai ding tak na simmawhpa Pasian min tawh kong kuan hi ci ve. PASIAN cih tawh a kuan cihna hi lo ve. Tua tawh kibanga Jesu minin i cih tak a tua i vangliatna sungah ci ding maw, a tua hangin ci ding maw, tua i platform tungah ding ciuciau in a ci ding maw. A Jesu i min i cih tak ciang a Jesu hihna suangin cihna hi in. A Jesu i min i cih tak ciangin a JESUS ci a min peuh tawh kinial ne len. Nova tua na ci hong sang mang kenteh khawng peuh ci in. A tua a laimal tawh, a laimal a tawm a tam peuh khawng tawh buai in. Tua sanga a tua a Jesu i upna, tua amah hong piak, hong sepsaksa, hong piak lai dingte tungah i din ngamna pen Jesu min kici ve. Halleluiah. Hong sepsakna ama hihna teng ci in a. The same authority he share with his disciple. Ei mahmah pen tu laitaka thu um mi dang le kei pen a nungzuite a piak pen mah ve hong piak. Halleluiah. Halleluiah. Ei a tak ciangah a dau zawng pia hi lo ve. Kha Siangtho nam 70 a om hi lo, khat bek om ahi ve. Amen. Paul in kician takin hih tengah bang gen keng in a. Rom sungah bangci gen hiam cih leh, sihna pana Khazih Jesu a thokiksak Kha Siangtho tektek mah hi na sung uah om pen ci ve. Halleluiah. Amen. En ei a pen a dau zaw deuh ding sa in a, Billy Graham te a khawng, Benny Hinn te a khawng, Pasian mizat mi minthang zaw deuh te a pen amau a Kha Siangtho a lian deuh a kei leh a sit deuh, ei a tianga a tu zaw deuh a kei leh a hi pha lo. Kha Siangtho bang leh a siangtho pha lo. A tu pha deuh hong kipia ding dan khawng kituat in. Pasian i hong piak kha, a Jesu tungtawn hong piak a min i cih nungzuite tungah a piak pen nang le kei hong piak pen mah tawh kibang hi. Halleluiah. Tua pen bel ama kha i sung om ahih tak cianga tua in amah hong kisunsak thei hi. Halleluiah. Tua pen bel ama i power, ama i authority i cihna hi in. Cin tengah spiritual authority dena i cih taka thuneihna, human authority ci om in cin, spiritual authority ci om in cin. Human authority ciang bel nu le pa thu mang ding, taten u zaw thu mang ding, ong uk kumpite thu mang ding. Aina za min le za panmun tawh kisehna tungtawna thuneihna hi in. Kha thu a bel panmun om lo ai ve. Halleluiah. Tua cianga a hang la i ci hang la i tungsiahte, kha thu a panmun om lellel, ka tungsiahte kei sang lian zaw tuan kei cih ding lai tuan lo leuleu. A tua pen mihing community society om ai cianga human setting khat na om veve na. Human setting tawh i om lo a la mi ei bek nungta hi lo i cianga. Note leitung tawh na kisai kei uh hi, lawkah neh masai ci de, leitung tawh kisawh vet lo ding ci leng la, lem lo, an pen leitung na mah hi zel a maw. Puan kideih, mawtaw kideih, tua zong leitung na mah hi zel a. Tua ci a leitung na pen koi cianga zuih kul dinga, a kha na pen koi ciang zuih kul dinga, tua pilvang mahmah a kul hi in. Mihing authority, kha authority ci om in. Kha thu tawh kisai-a thuneihna, Pasian na ka sep nadinga thuneihna, Tuiphum pastor ka hihna tawh ka nasep theihna bel ka Tuiphum bulpite hong piak thuneihna ahi ve. Jesu hong piak hi tuan lo tua bel. Pasian hong piak zong hi lo. Tuiphum pawlpite hong piak. Deih loh penin Tuiphum pawlpite in amah hong pakta kei leh hong lakhia thei. Hong lakhia leh a Tuiphum pawlpi sungah na sem thei nawn lo. Pasian na ka sem thei lai na. Pasian thu ka gen thei lai na. Kei tungtawnin min Pasian a um thei lai na. Um thei veve. Ahi hang human setting, mihing setting sungah om ei ciah tua Tuiphumte i piak zong thupi i cihna maw. Thupi, thupi veve. Ahi zongin i theih dingah tua a kha sungah thuneihna pen bel Kha Siangtho tung pan bek kingah in ah mundang pan kingah vet lo ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. A uzaw i hih man le, RC ka hih man RC tungsiahte, EBC ka hih man EBC bulpi pan kipia, Seven Day ai ciang ka Seven Day bulpi pan hong kipia ahih manin nang a pen power om deuh, tua bel human setting, mihingte i nia chiahna ah bel thu nei zaw kha ding. Ahi hang Kha Siangtho in pen tua en lo ahi ve. Amen. I nasepna min, ei tungtawna min Pasian vak nen a muh nading pen mihingte piak a tawn hi lo in ah, Pasian Kha Siangtho tungtawna pen a tawn ahi ve. Amen. Ahi zong i cih takin ah mipi tawh na semkhawm le ciang bulpi pan hong kipiak zong Kha Siangtho pan a pen zong a nia kikop kul ahi ve. Halleluiah. Amen. Only the Holy Spirit is the main person to perform, no one else. Tua ciangah na lamdang i bawl ciang zong i thunget bangah a pianna, thu i gen tak ciangah miten a san theihna, i Pasian nasepna a lawhcinna ci zo lel ni. I thunget a lawhcinna, i lasak a lawhcinna, i laphuakte a lawhcinna, a nelna, i worship, i praise and worship a lawhcinna, a nelna, miten kha thu a ngahna, tuate khempeuh pen khatvei ciang a nasem pen ei kisa kha zel e. Kei ka hih man hi lo na, Kha Siangtho na a sep man ahi ve. Halleluiah. Tua ciang a perform pa, a performer ci ding maw, a teyoh sawng pa pen bel, ei bel mi mitmuh a a kilang bek hi na, a na a sem taktak pen Kha Siangtho hi den ahi ve. Halleluiah. Tua ciang en khatvei ciang Pasian sangah a minthanna le a pahtawina khawng en kingah nuam zaw kha pahpah zel in. Tua ciang lem lo zel in. Dena i cih mah bang, nang hong kimuh nadingin i cih mah bang, i piakkhiatna, i sep i bawlna, i sum i pai, i hun i ni, i theih, i pil i siamna i piakkhiatte pen ei hong kimuh nadingin hi nuam pahpah khatvei ciang. Kei hong kitheih nadingin, kei hong kipahtawi nadingin, kei ka popular nadingin, maipha ka ngah nadingin, pahtawina ka ngah nadingin hi nuam pahpah in. Pasian a kimuh nadingin ahih nak leh Pasian in lemsa ahi ve. Halleluiah. God exercise his authority and power through believers. Pasian in ama i hong piak authority le power pen bang hunah kua ading zang? Amah a umte tungtawnin a vangliatna zang ahi ve. Pasian in hong piak vangliatna le thuneihna pen kua ading? A um mite adingin. Koi ah zang? Aman ama a kimuh nadingin zangin. Authority le a power zong ei a tangko le ei a genkhia, a comment, a kei le a proclaim, a confess, a tangko, a pulak, a sawl, a gen, a ngen bek hi na. Ei bel sunset bang hi leh, sunset a pei tua a buhtangte a phusuakna a lawng kihi lel ei bel. A sungah a pei a gawigawi a sawnsawn khat a na om man ei. Halleluiah. Ei pen bel a lawng kihi lel in. Tua pen Pasian in ama vangliatna teng ei zangin na a sep nop man hi cihna hi. A nuai-ah not democracy but theocracy cihna. Pasian in bel a tamzaw thukimna tawh democracy tawh na sem lo ahi ve. Ei bel tamzaw thukimna tawh bang hiam cih leh democracy thupi ahih cianga ci ni. Thuneihna panmun a sang zaw maw, yathu a sang tawh Pasian in na sem lo. Bang tawh sem? Ama i thuneihna bek tawh sem. Hih pa, den a i cih mah bangin a panmun sang zaw deuh vei. Amah tua yathu hi ei. Hih nia niam zaw deuh vei. Tua ciang hih pa zang zaw deuh ning, hih zang zo kei, kei zaw deuh ning a ci hi lo in ah, aman ama vangliatna tawh zangin. Democracy le theocracy i cih bel zong tampi gen duat kul kei sam hian cin. Pasian in bel a tamzaw thukimna tawh zang lo in ah, ama cih tawh thu khenin ama cih tawh na sem ahi ve. Halleluiah. I cihnopna ah khatvei tak ciang pawlpi sungah zong democracy kici in ah hoih mahmah in vote kikhai in, a diakin ah ei Tuiphum bang pen vote tawh kikalsuan in kikhial lo sam. A kikhial lohna bel bang hang, a vote khiate mah i zuih ding pah hi pah aite maw, kei zuih hi sam, kei khial hi sam aite ci zuih a kul hi in. Hoih pen cihna zuih khol lo. A Pasian thu lian bangah bel a man taka, den a i cih bang, tak bangah Pasian in na a sep nadingin aman mi hong dong lo in maw. Ama i theocracy, ama i thuneihna, a tamzaw thukimna hong dong lo i cihna hi pong ei maw. Pasian in hi a cih leh ahi, hi lo a cih leh hi lo in ah, koimaw hi ahi tam, hi kei tam, no pawlpi upa meeting kaikhawm un la, a tamzaw in a zawh leh hi ci ni, ci lo ahi ve Pasian in. Tua i cihnopna hi e. Kitel maw? Na sa le ing. Khazih sunga om mite, amau sungah zong Khazih om. Tua bel Johan a lian 15 a neu 5 na i gen hi in cin. Rom sung khawng Paul in limlim ngen mahmah in ah, Khazih tawh luahkhawm ci, co-heir with Christ, give his authority. Khazih tawh luahkhawm i cih tak ciang bang a gen nopna hiam cih leh, a vangliatna, a thuneihna hong hawm cihna hi ve. Amah hih theihna, amah min sungah vangliatna, lei le van a vangliatnate tun ka ngah hi a cih pen kua ding hong zangkhawmsak nuam ahi ciang. Halleluiah. Amen. Tua hong zangkhawmsak nuam ahi ciang spiritual authority pen nang le kei zat theih dingah hong piak hi in. A nunungah, a nunung page hi ta i zo ni ei, minute 10 sungin. Bearing the image of God. Pasian mel gah khia ding. Halleluiah. Khau pai ei. Pasian i sutna pen a gah gah ding. A khu. Luang khia mai ding a khu. A khu a. Johan a lian 15 a neu 5 den a i gensa. Keimah in lenggui. I tang bang khat kisam lai, I am the true vine hi lai mah. Lenggui taktak ahi ci mah. Nang pawlkhat a true pen pa kei khat khat zelin. Keimah lenggui ka hi, note pen a hiang na hi uh hi. Kei sung na om uh leh no sung ka om ding uh hi. Gah tampi na gah ding uh hi ci. Hih tengah hih a fruit pen bang gah hi ding hiam? Maw, dena cih mahmah bang gah hi ding hiam? Hi na hih pen kei zong, keiman zong gen ngei, mi gen zong tampi tak za ngei, Sia Min Thangte gen zong tampi tak kizaza in. Tua sung pana hih tegel pen kilim gen mahmah in ah, hih zong kigen zeuhzeuh in ah, hih kigen mel lo ahi ve. A nuai a pen, a nuai a pen. Kei loin bangmah na hih thei kei ding uh hi ci. Kei tawh nong om ding uh a, kei zong no sung ka om ding uh a, gah tampi na gah ding uh hi. Kei loin bangmah na hih thei kei ding uh hi. Tua pen zani ka cih taka, zani ci kha zel. Mun dang ka gen le, hih teng ka gen confuse kha zel ing in ah. Zani kong gen sa na thei na ua ci. Buai di pen maw. Kong eng sa piak kong ci. Bai o to tu. Jesu in kei loin bangmah na hih thei kei ding uh hi ci ahih teh, amah lo a i hih theih loh ding bangte tam? Ci ci o ni. Ai kei leh tua pen thuk lua in a gah ai maw? Tua a gah pen bang gah ai tam? Hai gah. Pasian melsutna gah maw? Tua Pasian melsutna gah i cihte pen bangte? Kha Siangtho in ei zanga hong sepkhiat dingte. Ci o ni mah tomin. Tua le vai siang zio, kong genteh sawm hi ven. Genteh na zat kul nawn lo. Ang gen veve bang sasa. Gen veve hang cih bel ciam uh na kong gen a hi na, gen cian a kul khat om in maw. Jesu loin bangmah hih thei keng, nang Jesu loin bangmah hih keng kici maw. Everything. Jesus is my everything. Na khempeuh Jesu pen ka bangkim hi kici. Tua pen bel kidop huai sa kai ve khat veivei. Ei ut banga gamta in Jesu pen ka bangkim hi ci pen lem lo ai ve. Kha Siangtho a kimakaisak, Kha Siangtho tawh a dim kingking khawng hi leng bel, ka hoih le zong Jesu, ka siat le zong Jesu a ci hi leng bel lem ai ve. Ei bel i hoihna tawm mahmah, i siatna tam mah i cianga, ka bangkim kei pen te cianga Jesu aina kimu thei maw ka gen nopna. A Jesu image kilang mahmah loin ang kei Jesu hing i ci pen lem lo ve. Tua ciang Jesu loin i sep theih loh om hiam? Jesu loin na sep theih om na cin hi i cih tangpi in kidong leng om lo kici kha ding ahi ve. Hi ka paipaina khawng a zong ka dot le a tam om lo ci. Khial lo. Tua Jesu lo tawh i hih theih a om lo sen om in. Jesu tawh i sep theih loh sen zong om in. Jesu bek tawh i sep theih zong om in. Jesu lo tawh, sorry. Okay, gan ki. Jesu lo in bangmah hi keng i cihna gentehna in ah, lawm Su Mung i la phuak bang ai ta. Ihmu khempeuh thokik lo, zing khuavak man zong hi kei. Na khempeuh Topa hong khiat man hi, ka dailen theihna, ka tuidawn theihna, ka huih dik theihna, ka nuntak theihna, ka nasep ka kuan theihna, sang ka theihna, ka zi ka tate cidamna, tua teng khempeuh kei hang hi kei, Jesu hang hi, Pasian hehpihna hi, halleluiah. Tua zong khial kei. A tuate pen Jesu sep hi lo e. Jesu in gah tampi na gah ding uh hi, kei lo in sem thei kei uh teh a cihte tuate sen hi lo ai ve. Normal life a gen hi lo. Tuidawn dailen an nek Jesu sep hi leh Jesu nei lote zong tua sem ai ve. Tua ci en tiltel ding e, phincil mahmah ding e. Sydney thang ci dan a, Sydney ka maw kici dan. Sydney vai pian ding e khat e ve, critical thinking. Tua leh Jesu in kei lo in sem thei kei uh teh a cih leh a bangte hi ding. Jesu lo tawh a kisem thei ngiat lote ahi kul ai ve. Amen. Buaih ngah gualzawhna Jesu lo in piang thei keng. Ok, tua bel Jesu tawh a kingakna hi na, tua bel khial tuan kei. Ahi hang Jesu um lo zong buaih ngah tampi tawh om ai ve. Tua leh en ding. Tua hi ciangah tua ban gen leng Jesu lo tawh na sep thei a om na ci leng om lua kisa, Jesu tawh i sep a om lo zaw ai ve. Tua leh et leng kitel ai ve. Jesu tawh i sep tawm cih taka tawm hi zaw ai ve. Jesu tawh i sep, Jesu in ei zanga a sep a gen nuam ai ve. Dena lawm Cin i gen takin Jesu in ei zanga hong gahkhiat sakte pen bel a kilatkhiat tak ciang ei min dawk lo in a Jesu min dawk lian ai ve. Ei hong kimu lo in a Jesu kimu valval ai ve. Halleluiah. Jesu lo a i sep tak ciang ei kidawk valval ai ve. A Pasian nasep mahmah zong e. Gospel zong Jesu lo tawh kisem thei lua. Jesu lo tawh Pasian thu i gen tek mana ei deih tek kikai in a Jesu nong an balkek mang i ve. Lemo. A Jesu, a gospel Jesu lo tawh i sep ciangah a lem lo hi in. Pasian na sem in a Jesu sang ei i kidawk zawk le pen tua pen Jesu in sem lo, en sem cihna hi zaw. Jesu in hong sem le bang ei kidawk lo, amah kimu tua in nang hong kimuh nadingin i cih maw. Gamtat zia ding hong hilh in, kampau zia ding hong hilh in, ka thu ngaihsut zia ding zong hong hilh in ka cih pen ka gamtat zia ding ka theih loh man hi lo ai ve. Ka kampau zia ding ka theih loh man zong hi lo. Ka thu ngaihsut zia ding ka theih loh man hi lo in a, kei a a kizat ding deih lo kai ve. Halleluiah. Ama a kizang le ut kai ve. Halleluiah. Kei a te khawl phot. Jesu nang a hong zang sin. Tua hi le pen ama a zang le pen ama technique le ei technique kimang ta lo ai cia maw. Hihte tawh ka hopih dan ding pen kei mihing hihna tawh ka hopih nop dan le Pasian in hong hopihsak nop dan kibang lo ai ve. Tua hi cianga nisim naisim in i Pasian nasepna, innkuan kimakaihna, i pawlpi makaihna ah Jesu i zia, Pasian Kha Siangtho i dan hungaih den kisam i ai ve. Halleluiah. Hungaih den kei leng Pasian na pen en kisem kha pahpah ai ve. Pasian na pen Pasian lo tawh kisem thei lo ai ve. Amen. Kha na pen Kha Siangtho lo tawh kisem thei lo ai ve. Tua cianga tua manin Pasian a sun, i sun i cihcih dena lawm cin i cih, Pasian i sutna, Pasian mel i sutna tua gui le gah dingte pen Kha Siangtho loin tua gah thei lo ai ve. Kha Siangtho a nei lote Kha Siangtho gah gah thei lo cih nai pah lel ai ve. Amen. Tua cianga Jesu in a kei lo tawh na gah thei kei ding uh hi cih, a cih pen amah i kha gahte ci ding maw. Hi na. Hih 15 pen maw sim suksuk leu cin seibuan sa huai mahmah. Nai cing ding ta gen nawn kei ni leh. 38 ah, kei hong um mi khempeuh in a sung uh panin nuntakna tui gunpi bangin luang ding hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tha ngah cih taka ngah kai ve hi pen. A lian 4 sungah pen Johan le, sorry, Topa Jesu le Samaria numeinu kiho in ah, tui dawn ding pia o ci. Kei dawn, kei piak pia lecin dangtak nawn kei ni teh. Aw, tua le tua hong pia ve leh ci in ah. Hong pia ve leh ci in ah, pia lo in ah, na pasalte va sam o ci pong. Tua na pasalte va sam o a ci pen a piak nai se. Jesu tui pen a pasal ngah teh. Jesu zong maw, khel mahmah khat ve cia, a saikua sang lua e. Jesu maw hai, Jesu maw hai vet lo. Second thought, third thought khawng tawh na sem e. Amau zong pil peuhmah kidawng leklek. Tua mah leh tua Samaria numei nun gupkhiatna ngah in ah, amah piangthak ahih cianga, Jesu ngah ahih ciang aman nuntakna tui a dawn kha hi in. Amah si nawn lo, dangtak nawn lo. Tua pen level 1. Hih pen level 2 ahi ve. En gupkhiatna thu a sang en, a um en, a dawn kha ciang bek hi lo in ah, amah i sung mun ngah in ah, i sung pan a phul kik pen a gen ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tui i dang keu tak ciang hi ciah a dawn bek, tui dawn leng pen, dawn pah leng i dang keu lel in maw. Ka dawn ciang pen tui ka sung om ahi ve. Kician mahmah. Tui dawn leng tui i sung om. Kuan nial nuam, tual kuan nial nuam. Tui ka dawn ciang, tui ka sung om. Tua pen Johan 4-na i nuntakna tui. Johan 7:38 i nun tui pen bang hiam cih leh, kei pen tui sung lutsuk. Tui sung lutsuk ka hih ciang pen le sungah tui ka ku tak ciang, kei tui sung om hi lo, tui kei sung om hi lo in ah, kei tui sung om ka hi ve. Kei tui sung om ka hih cianga, Jesu in nang sung kei ka om, kei sung nang om a cih. Pianthakna level 1 kei version ci mai ni in ah. Pianthakna level 1 pen Jesu i sung omna hi in. A level 2 pen ei Jesu sung i omna. Halleluiah. Pianthakna level 1 pen nuntakna tui i dawnna hi in. Level 2 pen ei sung pan nuntakna tui a phul kikna pen ahi ve. Amen. Tua nuntakna tui a phul kik pen Jesu lo tawh piang thei lo a ci ahi ve. Halleluiah. Mite in gupna a ngah nading, mite in Pasian mel a muh nading, mite in Pasian hoihna a muh nading, mite nuntakna Pasian tawh a kimuh nading pen Jesu lo tawh piang thei lo a ci ahi ve. Dena i gen masak itna, nopna, daihnate, kei kong piak daihna itnate leitung piak tawh kibang lo a ci, tua Jesu i piak thei itna, nopna, daihnate a Jesu lo tawh piang lo a ci ahi ve. No le no kipia tawm thei lo a ci ahi ve. Amen. Tua hi ciang kei kong piak, tua gah tampi na gah ding uh pen kei lo tawh gah thei lo ding ci leuleu. Ahi cianga, aman nang zangin gah nuam ahi ve. Halleluiah. Amen. Amah a sun nang tungtawnin amah a sun tampi gah nuam ahi ve. Halleluiah. Amen. All authority in heaven on earth has been given to me. Dena i gen maw, Mate a lian 28:18 ah. Tua a image i cih pen bang, aman ei hong piak, sihna tawh hong thalawhsak, thawhkikna tawh a vangliatna hong laksak, a Kha Siangtho tungtawna hong piak kik. Jesu Gumpa Topa i sanna tungtawna hong piak kik tua vangliatna. Tua pen bel ama ading kitangsam lua ahih cianga Satan ka zawh nadingin ah ka thauvui kicing kei deuh in ah, koimah hawteng va thalawh pak ning i ci a, ama adinga thauvui a va tawsuk pak hi loin, ama ading kicing lua. Ei hong piak ding hong thalawhsak e. Halleluiah. Eden huana a ngahsa, Piancil a lian 1 a neu 26 a Pasian in amah suna hong bawl. Lei le vana thunei zo dinga Satan nangawn, Satan nangawn kawk le a tui suak zo ding. Tom ngen mai le. Satan nangawn kawk le a tui suak zo ding zah a thuneihna a nei kim lai pen kikhem zo ahih cianga, Satan zong a masa Adam khem zo in ah, a nihna Adam ahi Jesu pen a tuiphum khit tak ciang ni 40 an a tan khit ciang khem kik sawm a kibang ang pai a ve maw. A nunung Adam ahi Jesu in pen tua khemna ah puk lo ahi ve. Halleluiah. Na gilkial ciangin ah, an sangin ah Jesu na thupi sak zawkna, na lungkham pen laitakin tua piahtana sanga Pasian lian na sak zawkna. Halleluiah. Na zawn pen laitakin a sum lompi mi billion sanga Pasian bang lian na sak zawk veve na pen gualzawhna na ngahna ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Jesu in gualzawhna a ngahna pen tua deceitful ci ding maw, hong peipuang thei, hong khem thei. Peter masa a lian 5 a neu 8 ah, Satan in ah humpinelkai man kua ka nawmvalh ding hiam ci a zongin, tua hong nawmvalh theih nadinga a tuamtuam leitung hoihna tawh i kitangsap tuamtuamte mah hong zangin, a gilkial pen laitaka an, power kitangsap pen laitaka aina tip khat gen kik pak ni i tawp nadingin ah, ka mai-ah hong kun lecin hih lei le vana hih ukna teng pia ning ci ven maw. Matthai a lian 4, Luka a lian 4 a kibang lian hi. Aw ci leh en hong ngen leng, Lai Siangtho sung bel kigelh kei in. A yang hi ci i zop theih ziau ding khat bang om hiam cih leh, Satan in tua laitaka Jesu a piak sawm authority pen bang hiam cih leh Adam tung pan a lak pen ahi ve. Tua pen Jesu in singlamteh tung pan hong sihna tawh hong thalawhsak kik in ah, nang a ding hi kei, thu um mite ding hi ci pia kik ahi ve. Halleluiah. Amen. Tua hi ciangah a tua pen Jesu in sihna tawh a thalawh tak ciang aman a Satan tung nangawn ah a zo nuam hi in ah, a vangliatna bek a deih kua uh hi lo ahi ve. A lusu bupa that lopi in ah a neihsa laksak ve, hong gawi dih ven. Aman a lusu bupa that masa ahi ve. Halleluiah. A lusu bupa that phot ahih ciangah, a thah khit tak ciangah, hih pen nang a hi kei, Adam, Pasian in amah a itte a piak ding a koihsa hi, va la in. Tua i gen nop Topa Jesu in Satan i khem laitakin va sikhu ziau henla, va bia ziau henla, van le lei a vangliatna teng, hih thuneihna teng nang hong pia ning a ci laitakin, phiat lan takin, aw, hi ei leh, koi hong pia uh leh. He vo, thu um mite ngah vo, hong ci leh ngah thei ding. A yang Satan pen i tungah om den ding ahi ve. Tua ciang Satan pen i nuai-ah hong koihsak nuam ahih ciang aman hong zawhsak in, tua tungtawnin ama gualzawhnate a ngah hi hang. Tua pen bel hong thalawhsak, ei hong piak dinga hong thalawhsak authority pen bel Satan in Adam tung pan a lakkhiat. Jesu in hong pia kik o ci ziau loin, Satan lutang satkham sitset, zo sitset, a lusu bupa a ngawng tan. A leitung thu in gen leng gawi vui. Pasian Kamsing in ah ciamnuih khat gen in ah, ka khuavengte tawh kitawng khat pa lawmten buan ngawp ngeingei, tum tuk sat tuk, tuan cil sat zan dikdek, tuate ciahsak. Tuan cil dikdek, tuan zan dikdek, tuate ciahsak. Tua dan in ah, Jesu in tua dan ciahsak lo ve. I cihnopna ah, a power hong piak pen Adam a piaksa hi in, Pasian i sutna pen hi in, tua Jesu in authority pen tun ngah kik ta ing hong cih pen bel Pasian i sut kik theih nadingah a image pen hong pongtun kikna, hong restore kikna hi. Halleluiah. Tua a ngah kim dingin mimal khat kim ci Topan thupha hong pia in hopih ngiat ta hen o. Lungdam ei. Lungdam mahmah ngei. Vekpi in dingto ni in ah, ki-apna nei ni in ah. Tawpna, U Tan nang khupna nei ve maw? Na lem lo maw? Aw. Ai ve, Siamah Cing Khek nang, i vekpi in ah ki-apna nei ni maw, Siamah Cing Khek in ah khupna nei le maw? Halleluiah, halleluiah, kong biak Topa, lungdam mahmah hong in, na hehpihna kong phat uh hi. Tuni in Topa Pasian, vanglian Pasian, nangmah lim le mel kong sutnate uh, dawimangpa in hong laksaknate hi zongin, aw Pa Pasian, Jesu hangin ka ngah kikna uh vangliatna le thuneihnate khempeuh ahi zongin, aw Topa Pasian, nangmah thu um mite sungah Topa Pasian, tua thuneihna vangliatnate a dim a nong piaknate ahi zongin, aw Pa Pasian, tuni in a na sempa Sia J.K. Kam tungtawn nong hilhciannate hang ka lungdam hi. Hihte khempeuh in ah Topa, nangmah hong um mi khempeuh, nangmah hong nei mi khempeuh a ding ahih manin Topa Pasian, hih nong piak thuneihna vangliatnate zong, Pa Pasian, nangmah lim le mel sutnate tawh nisim ka nuntakna uh ah Topa, nuntakpih zo ngiat ding mimal khat ciat hong siam ta in kong ki-ap hi. Lungdam mahmah. Pa Pasian, hehpihna kong phat ngiat uh hi. Tuni in ah Topa nangmah ompihna hangin ah Topa Pasian, na kammalte Topa Pasian, a thukzaw a zaizaw le Topa Pasian, na thute Topa Pasian, nangman na tapa zangin tuni na tate a dingin hong hawmkhia na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Pa Pasian aw, lungdam ngei. Hong kigen thute Topa nuntakpih thei a, Topa Pasian, ka hihna bang uh ah Topa, nangmah hong kimu in, nangmah hong kitel in, Topa Pasian, nangmah hoihna a kimuh semsem nadingin na tate mimal khat kim ciat a ngahkhia dingin zong thupha hong pia ngiat ta in. Ka hun khempeuh uh Topa, nangman a kipatna pan hih ciang dong tonpih na hih manin na tungah lungdam thu ka hong puak uh hi. Topa ka neih lai hun nitak hunte ah zong Topa nangmah nong kithuahpih in. Topa Pasian, chairmanship nadingte a kipan, Topa Pasian nangmah kammal pulak nadingte a kipan, worship te ah Topa nangmah na Kha Siangtho hong makaih ngiat inla, Topa Pasian kote sungah nangmah na hong sem ngiat ta in. Na hehpihna phatin nong gualzawhpih thute hangin na tung lungdam ko in. Jesu min tawh thu hong ngen ung sang Topa le ka Pasian aw. Amen.